גייען מיר לערנען די, דאס איז די דריטע שיעור אין אונזער קליינע טור פון ספר המדע, און די נדבת הרב הצדיק ר' בעילום שמו, און אויב איינער קען מנדב זיין די אנדערע האלב פון די שיעור, אדער די יא בעילום נישט בעילום שמו, אדער ווייטער. אונז גייען אונז לערנען אזוי, אונז האבן געלערנט, לאמיר לאמיר זען וואס מ'קען אויפטון היינט. איך וויל אפיציעל די היינטיגע שיעור די גייט זיין אויף ספר הלכות יסודי התורה. אונז האבן גערעדט צוויי שיעורים באופן הכי כללי אויף ספר המדע, ערשטע כלי באופן כללי, די ערשטע שיעור איז געווען באופן כללי צוויי דריי וואכן צוריק ווענעווער, אז ס'איז דא מצוות פון פון דעת און זיי זענען די רוטס אדער די שרשים וואס אלע מצוות קומען ארויס פון דעם, דאס איז אביסל בעסער מסביר געווען לעצטע וואך, ווי ס'איז דא דריי לעוועלס בעצם, און ס'איז דא מצוות, אזוי איז דאס איז די סאמערי פון לעצטע וואכ'ס שיעור, ס'איז געווען טאקע וועגן מרדכי הצדיק, אבער ס'איז אויך געווען אז ס'איז דא מצוות וואס זיי זענען אליינס די זאך וואס מ'דארף וויסן, און ס'איז דא מצוות וואס זיי זענען זאכן וואס אויב מ'ווייסט זיי קען מען וויסן די ריכטיגע זאך. למשל אז א איד גלייבט אז דינט נישט קיין עבודה זרה, ער גלייבט נישט אין עבודה זרה, נישט עבודה זרה איז נישט קיין גוטע עקזעמפל, אבער למשל אז א איד גלייבט אין תשובה, דורך דעם וועט ער גלייבן אין דער אייבערשטער. דאס איז א אמונה, און ס'איז אויך א אמונה כללית, אבער עס איז נישט די פוינט אליינס, די פוינט איז אז דורך דעם וועט מען וויסן דער אמת. און וועגן דעם יענעס יענעס לעוועל מצוות זענען אויך אין ספר המדע, הגם ס'איז נישט די דעת, אבער ס'איז דעות, אדער זאל זיך הלכות דעות, הלכות דעות זאגט האב גוטע מידות, קענסט אויך זאגן אז הלכות חושן משפט איז כדי צו האבן גוטע מידות, באט ס'איז נאך איין לעוועל, פארשטייסט? ווי גנב'ען נישט כדי זאלסט האבן גוטע מידות כדי זאלסט קענען וויסן גאט. וואס איז די נפקא מינה צווישן הלכות דעות און חושן משפט אגעין? איטס נאט די סעים לעוועל? יא. איט איז. נאו, איטס נאט. ווייל הלכות דעות שטייט סך הכל האב פיר זיך מיט גוטע מידות, למשל מה הוא רחום אף אתה רחום, מה הוא אזוי ווייטער, מה הוא חסד, קענסט זאגן באופן כללי, עקזעקטלי, דרך המצוה, אלל דיס טינגס, נאו דערס סערטען מצוות דעט אר כדי להביא לדרך המצוה, למשל איך ווייס, אפילו די רמב"ם וועט זאגן למשל אפילו איסור חזיר איז כדי מ'זאל נישט פרעסן צופיל, אקעי באט דעטס נאט די פוינט אוו איסור חזיר, איסור חזיר איז א היכי תמצא כדי מ'זאל נישט פרעסן צופיל, נאכדעם וואס מ'פרעסט נישט צופיל, דעמאלטס קען מען וויסן גאט. סאו דערס טרי לעוועלס, איטס טרי לעוועלס אוועי פראם. פראם די נקודה. פון גאט. ס'איז א אייניקל שוין, יא. שוין וואס גערופן לעצטע מאל. סאו די, איך האב געזאגט אז די צווייטע לעוועל באלאנגט אויך אין ספר המדע, ווייל אנישט קען דאך אלעס זיין אין ספר המדע, רייט? מ'האט געפרעגט די קשיא. ממה נפשך, אויב איז די גאנצע תורה כדי אנכי ויהיה לך דארף זיין נאר זיין צוויי מצוות אין ספר המדע. אויב אלא מיינסטו זאגן ס'איז א וועג אנצוקומען דערצו, אויב אזוי קען די גאנצע זאך זיין. תירוץ איז אז ס'איז דא א סטעפ אינדערמיטן, ס'איז דא זאכן מ'קען מ'דארף בעסער מגדיר זיין די סטעפ אינמיטן, איי דידנט סעי א ווערי ווערי קלעיר הגדרה, מ'קען עס מגדיר זיין אויף פארשידענע אופנים, און ס'קען זיין נישט יעדע מצוה אין הלכות עבודה זרה איז אפשר אנדערש פון הלכות דעות וואס איז אנדערש פון הלכות תשובה, און אזוי ווייטער, אבער באופן כללי די זאכן מ'קען פארשטיין אז די זאכן זענען נענטער, רייט? אזוי ווי יעדער פארשטייט אז למשל שבת כדי מ'זאל גלייבן אין חידוש העולם, און חידוש העולם איז כדי מ'זאל גלייבן אין דער אייבערשטער, לעטס סעי. סאו עווריטינג איז אראונד דיין גלייבן אין די אייבערשטער. אוו קאורס. קאנעקטינג, נאט גלייבן, קאנעקטינג. איז א סטעפ אנצוקומען. וויסן, דעת. נישט צדק און משפט? ניין אוודאי נישט. אוודאי נישט. רמב"ם פארוואס וואטס די פוינט? די רמב"ם זאגט פארוואס די פוינט אז מ'האט צדק און משפט? וואס איז דען? נאר צוצוקומען צו דעם. אוודאי די ריזן פארוואס מ'האט צדק און איווען משפט. דאו מורי פוטס אין פרק פרק אפטער דעט, פרק נ"ד. יעצט זייט פורים תורה פון היינטיגע רבנים. סאו עס שטייט קלאר זייער אסאך מאל. איך קען נישט קיין מורה. נישט רבנים, איך מיין פראפעסערס. ס'איז דא, עס שטייט זייער אסאך מאל, מורה נבוכים און איבעראל, אז די, עס איז פשוט, וואס איז די פוינט פון האבן א דזשאסט שטאט? די פוינט פון דעם איז נאר אז מ'זאל האבן א ישיבה. קלאר, שטייט טויזענטער מאל, מיין שווער זאגט אנדערש, ס'איז זייער פאני טראכטן אנדערש, ווייל אזוי ווי די קאצקער רבי האט געפרעגט, וואס איז די פוינט פון יענע יונגל? איך מיין, נאכדעם וואס מ'וועט נישט גנב'נען, וואס וועט דעמאלטס זיין? די קינד וואס מ'האט אלעמאל געבעטן, דאס יא, עקזעקטלי. שוין, סאו דאס דאס איז די הקדמה אויף איך כללית, דאס דאס איז א זאך וואס ביי די וועי נישט נאר די רמב"ם האלט אזוי, יא די זוהר האלט אזוי, און די אלע חסידישע ספרים האלטן אזוי, זיי האבן אביסל א אנדערע הגדרה וואס מיינט דעת, וואס מיינט דעת השם, איז א קליינע חילוק, ער זאגט מער באופן של דעת, מער באופן של דביקות, איך ווייס פילינגס, איך ווייס נישט פונקטליך, אויך קליינע חילוקים, אבער די, אבער די, אבער די, יא שמחה, אהבה, וואטעווער, אבער די, מ'קען רעדן אביסל וועגן אהבת השם באלד אויב מ'וועט אנקומען, אבער די עיקר זאך איז אז די סטראקטשער איז א סטראקטשער וואס די רמב"ם האט אויסגעטראפן, אגעין, קען זיין שטייט אין חומש, די רמב"ם שטאמט, די רמב"ם טענה'ט אז ס'שטייט אין חומש, נישט נאר. איז די דיפרענס ביטווין אהבת השם און ידיעת השם? יא, מ'דארף אבער זען, אויב וועט זען, כ'ווייס נישט, דארף לערנען דאס. אבער דאס איז, קען זיין ס'שטייט אין חומש, קען זיין ס'שטייט אין די נביאים, די רמב"ם זאגט זיכער אז ס'שטייט אין חומש און די נביאים, אבער ס'איז זיכער אז די ממש צו ארגענייזן די גאנצע תורה ארום דאס, איז די רמב"ם'ס גרויסע זאך, און זיין סדר פון זיין ספר איז געבויט אויף דעם. און מענטשן, יא, מענטשן זענען אלעמאל טועה, אויב אזוי פארוואס דארף מען טון די אלע פרטים? טאקע וועגן דעם דארף מען טון די אלע פרטים. דעטס די ענסער, די קשיא דאזענט סטארט. טאקע וועגן דעם דארף מען טון די אלע פרטים, אויב מען גייט נישט האבן א, אויב די אתרוג די תיומת פון די לולב גייט זיין צושפלינטערט, גייט מען נישט וויסן דער אייבערשטער. נישט דירעקטלי, אוו קאורס נאט דירעקטלי, תיומת פון לולב איז נישט ידיעת השם, אבער נאך אסאך סטעפס, און די תורה קערט, די תורה האט א ווייטע בליק, זי קוקט אויף אסאך סטעפס פאראויס, און רוב מענטשן וואס ברענגען די קשיא, איך האב געזאגט א גאנצע שיעור וועגן דעם, איך האב נישט וועגן OCD. פארוואס מ'דארף גיין א שטריימל שבת, שטייט א קעפל אויף יוטוב, ס'האט געהאלפן אז אסאך אידן זאלן קוקן אויף דעם, און דאס איז נאך א דוגמא, אז איך שרייב א נארישע קעפל, און דאס העלפט אז מענטשן זאלן לערנען, ס'שטייט כמעט גארנישט וועגן די שטריימל. איך בין גאנץ גוט. די קליק בעיט, אבער דאס איז די זעלבע זאך, תורה מאכט אויך קליק בעיט. און אזעלכע אז נישט דארף דאך מענטשן לערנען, וואס איז די פוינט פון זאגן די אמת אז קיינער קומט נישט, נישט קיין וועג. שוין, דאס איז די באופן הכי כללי איז דאס. יעצט ווילן אונז לערנען אביסל מער אין די פרטיות, ווייל מ'זאגט אז מ'דארף לערנען הלכות יסודי התורה. סאו אונז ווילן לערנען בדיוק וועגן די הלכות וואס הייסן הלכות יסודי התורה. שטימט? יא, ס'איז דא פינף הלכות אין ספר המדע, די ערשטע פון זיי איז הלכות יסודי התורה, און איך וויל רעדן וועגן יענע. ס'דא דא אפאר נקודות, מ'קען נישט קענען אלעס, אבער אפאר נקודות וועגן דעם. די ערשטע שאלה, און די שאלה וואס איך וויל פרעגן וועגן הלכות יסודי התורה, איז זייער ענליך צו די שאלה וואס מיר האבן געפרעגט אויף ספר המדע באופן כללי, אבער מער בפרטיות קען מען עס פרעגן באופן הלכות יסודי התורה, און מען דארף פארשטיין וואס גייט דא פאר, יא? אונז האבן געזאגט אז ספר המדע, עס שטייט אין די הקדמה, אונז האבן אין קאמען דא די שטיקל, מצוות שהן עיקר דת משה רבינו, רייט? עיקרי, עיקרי הדת, דאס לענגוויטש עיקרי הדת וואס דער רמב"ם האט ליב צו נוצן, דאס איז די מצוות פון ספר המדע, יא? האבן עס געזאגט אין סאם וועג, דאס איז אלע 75 מצוות פון ספר המדע זענען עיקרי דת משה רבינו, למשל אז ס'קומט א גיי א גר, אין הלכות איסור ביאה זעט מען אז ס'קומט א גר און ער פרעגט דיך וואס איז אידישקייט, מ'דארף זיך מגייר זיין, מ'דארף נישט קענען אלע מצוות ביי די וועי, רייט? מ'דארף נישט קענען אלע מצוות צו זיין א איד. אויב א גר קען ווערן א גר אן קענען אלע מצוות, כל שכן אז א איד דארף נישט קענען אלע מצוות. מען דארף וויסן עיקרי המצוות. פארשטייט זיך אויב מען וועט אים זאגן דארף ער פאלגן, אבער אז ער ווייסט נישט ווייסט ער נישט. און וואס איז די עיקרי הדת? זאגט דער רמב"ם מציאת השם ויחודו איסור עבודה זרה, דאס איז בעיסיקלי אלע מצוות, די עיקרי הדת. אקעי וועסטו זאגן אפשר סאם האו הלכות סתם התורה אויך איז עיקר איז וויכטיג, אזוי ווי אונז האבן גערעדט ס'פיט סאם האו נענטער צו די עיקר אבער ס'איז נישט ממש די עיקר הדת, יא? יעצט על כל פנים ס'איז קלאר אז למשל הלכות עבודה זרה איז קלאר אז דאס איז מעיקרי הדת, אזוי ווי די רמב"ם זאגט כגון יחוד השם ואיסור עבודה זרה. שלילה. כ'האב שוין גערעדט לעצטע וואך אביסל וועגן איסור עבודה זרה און יעצט האב איך אביסל מער קלארקייט וועגן דעם, כ'ווייס נישט אויב כ'גיי רעדן וועגן דעם, ווייל כ'וויל מער רעדן וועגן נביאים, אבער לאמיר זען. צוויי וואכן צוריק, נא? לעסט וויק ערב. לעסט וויק וואס? וועגן מרדכי הצדיק. יא, סאו, איסור עבודה זרה, יא, סאו באט לאמיר פארשטיין, אנדערע ווערטער, גאנץ ספר המדע איז עיקרי התורה, און דא אין ספר המדע האב איך א קליינע הלכה וואס הייסט הלכות יסודי התורה. איי וועסטו זאגן ס'דא א חילוק פון יסוד און עיקר, אזוי שטייט אין רמב"ם, כל המצוות שהן עיקר דת משה רבינו. עס שטייט אויף גאנץ ספר המדע אדער יסודי התורה? ניין, אויף ספר המדע. דיס איז די פירסט רמב"ם דעט איי ברינג יו. ספר המדע איז דאך ממש א קשיא, וועלכע איז יסודי התורה, יסודי התורה אדער ספר המדע? ס'איז ענליך צו די קשיא וואס אונז האבן געפרעגט. א שווערע רמב"ם, יא. אבער ס'איז א בעיסיק קוועשאן, עפעס, פארשטייט זיך ס'דא א תירוץ, אבער ס'איז עפעס א בעיסיק זאך וואס מ'דארף, וואס מ'דארף פארענטפערן דא, יא? וועט איינער זאגן אז יסוד איז אנדערש ווי עיקר, וועל איך זאגן אז ס'איז שטותים, יסוד און עיקר זענען די זעלבע זאך, מ'קען ברענגען אסאך ראיות, מ'קען זען אז זייער אסאך מאל די רמב"ם נוצט עס אינטערטשעינדזשעבלי, ס'איז א שמות נרדפים, א יסוד איז איז דזשאסט א דיפרענט אימעדזש, א דיפרענט מעטאפאר, באט די יסוד איז די זעלבע זאך ווי א עיקר, נישט קיין חילוק. אמאל אפשר נוצט ער עס אין אנדערע וועגן, איך דארף מדייק זיין, נישט נישטא קיין קלארע וועג, עס איז זיכער נישט, זיכער אז באופן כללי איז די זעלבע זאך. סאו וועט פרעגן אז הלכות יסודי התורה איז לכאורה די זעלבע דעפינישן ווי ספר המדע, אזוי ווי ס'שטייט עיקר דת משה רבינו, איז איין קשיא. און א צווייטע קשיא, איך וועל אביסל מפרט זיין מער די צווייטע קשיא, נאכדעם וועט מען אפשר זאגן די תירוץ. אפשר נישט די תירוץ, אמת? קען זיין. צווייטע קשיא איז. קענסט נאך פיר קשיות? שלושים יום. צוויי קשיות. שתיים שהן ארבע. צווייטע קשיא איז, און אויך ענליך צו וואס אונז האבן געלערנט אין די פריערדיגע אין די פריערדיגע וועגן ספר המדע. אבער מ'דארף עס פארשטיין אויך וועגן הלכות יסודי התורה. לאמיר שוין זאגן, מ'וועט מוזן פארשטיין אז אין סאם וועג הלכות יסודי התורה זענען מער יסודות'דיג ווי ספר המדע, ווי די רעסט. למשל ווי הלכות עבודה זרה, אדער ווי הלכות תשובה, אדער ווי הלכות דעות. אין סאם וועג איז דאס די דעות יסודיות, די אנדערע זענען דעות יסודיות אבער נישט אזוי יסודיות. יא, אזוי מוז מען זאגן. ס'איז זיכער אז דאס איז די תירוץ. פיר לעוועלס. וועל, איט קוד בי דעט דיז אר די טו לעוועלס דעט ווי סעד, סאו קען נישט זיין, מוז נישט זיין אז דאס איז די זעלבע. עס איז אנדערש, ס'איז אנדערע, דער'ס דיפרענט טינגס גאוינג אינטו דעם ווי אונז האבן געזען אבער ס'קען זיין אז ס'איז דא פיר לעוועלס, כ'ווייס נישט אויב אלעס איז לעוועלס, קען זיין ס'איז אנדערע סארט. על כל פנים אזוי וועט מען מוזן זאגן. אבער דערנאך, נאכדעם, מוז מען פארענטפערן פארוואס איז דא אזויפיל זאכן אין הלכות יסודי התורה, אדער איין וועג פרעגן די קשיא, אדער פארוואס איז דא די ספעציפיק זאכן אין הלכות יסודי התורה. רייט? איך קען דאס פרעגן צוויי אנדערע וועגן די קשיא, און גיין קוקן אין אין דא אין די פעידזש וועסטו זען, דאס איז א קאפי פון די רמב"ם שטייט אויך אין די רמב"ם קענסט טרעפן די ספר, באט אין פעידזש פאר וועסטו זען, די רמב"ם האט דאך געמאכט די ספר לפי סדר המצוות, רייט? תרי"ג מצוות, יעדע הלכה לייגט ער אריין די מצוות וואס באלאנגען דארט, רייט? און אין זיין הקדמה זאגט ער וועלכע מצוות אויך אין די הקדמה פון יעדע באנטש פון הלכות, די עולם וואס לערנט רמב"ם לערנט עס נישט דאס, אבער דאס דאס דארף מען לערנען כדי צו פארשטיין די פלאן פון די גאנצע רמב"ם. אין די הקדמה פון יעדע מצוה און אויך פון יעדע ספר שרייבט ער, פון די גאנצע רמב"ם שטייט דריי מאל דאס איז זייער וויכטיג ווייל דאס איז לייק היז פלאן, מ'קען נישט פארגעסן איין מצוה. וואס איז די רמב"ם? ער זאגט די ליסט פון וויפיל וועלכע מצוות גייען אין וועלכע הלכה שטייט אין די רמב"ם דריי מאל. איינמאל אין די הקדמה פון די גאנצע ספר, איינמאל אין די הקדמה פון יעדע ספר, און איינמאל אין די הקדמה פון איטש הלכה. ווייל ס'איז זייער וויכטיג, דיס איז לייק בעיסיק פלאן, איף יו פארגעט וואן מצוה דען יו פארגאט השמטת הרמב"ם, יא? דא מאכט דער רמב"ם זיכער אז ס'נישטא קיין השמטת הרמב"ם. דאס איז געווען זיין גאנצע זאך. און סאו אז קוק אין הלכות יסודי התורה, זעהן אין הלכות יסודי התורה איז דא צען מצוות. וואס זענען די צען מצוות? יו קוד ריעד דעם. יא. לשמוע מן הנביא שלא לנסותו, דעט גאוס אן די נביא? יא, לכאורה. סאו אזוי, די ערשטע דריי איז יעדער איינער מסכים זיי זענען יסודי התורה, אמת? די נעקסטע צוויי האלט די רמב"ם אז זענען יסודי התורה, איך האב עס געלייגט אין א ספעיס, אבער די אמת איז אז ס'באלאנגט נישט אין א ספעיס, דאס איז זיכער פארט פון יסודי התורה, עס קוק אין יסודי התורה פרק ב', און דאן פון פרק ד' צו זען ס'איז קלאר אז אהבה ויראה זענען יסודי התורה. און נעמען נאך א פעיפער, כ'מיין ס'איז נישט דא. יא, דער גאו. אבער די סעם. איז די סעים? קען זיין ס'איז די סעים. כ'האף אז ס'איז נישטא קיין נאמבערס ביי זיינס. איינס פאר די לעצטע, איינס פאר די לעצטע. אה, דאס איז דאך נישט קיין נאמבער. שוין. נישט א. נאמבערס איז א מאדערנע זאך. צען מצוות, עס ליינט זיך די נאמבערס פון מצוות, סארי. אקעי, יעצט די נעקסטע פינף זענען נישט יסודי התורה לפי דעתי הענייה, איך מיין איך זעה נישט גלייך, מען קען אפשר מסביר זיין, מען דארף א הסבר, פארשטיי איך, יא? לקדש שמו איז זיכער נישט מיסוד, עס איז נישט קיין דעה בכלל, עס איז א עקשאן, עס מיינט. וואס מיינט לקדש שמו? קידוש, עס מיינט א באנטש זאכן, אין הלכות קידוש השם. געוויסע זאכן זענען מ'זאל יא, געוויסע זאכן פון לקדש לאהב שם שמים על הבריות, ס'דא דא מער ווי איין, ניין ניין ניין. ס'דא פארשידענע מינינגס פון מקדש שמו און לא לחלל שמו וואס איז די אפאזיט פון דעם, ס'דא פארשידענע מינינגס פון דעם אבער קיין איינער פון זיי איז נישט קיין דעה בכלל, אלץ איז מעשים. שטימט? שווער צו פארשטיין בכלל, איך האב נישט קיין תירוץ קלאר פאר דאס פארוואס עס קומט דא אריין, איך זאג דיך א פאקט אז דאס איז נישט קיין יסודי התורה לכאורה, מ'קען זאגן תורות אבער עס איז נישט, זיכער נישט קיין דעות. דאס איז די מעשים פון די פריערדיגע זאכן. יא, מען קען, מען וויל, מען וויל קען מען דרייען זיך, זעלבע שלא לאבד דברים שנקרא שמו עליהם, דאס איז א המשך צו דעם, עס מיינט נישט מחיקת השם, צו אויסמעקן א שם השם, אויך ס'איז כבוד, כבוד השם, ס'איז אזוי, אבער ס'איז דא נאך א זאך וואס מ'קען וואס מיינט די זאך דברים שנקרא שמו המזבח שיל שילה? ספר תורה, השם, ממש השם, שטייט שמות שאינן נמחקים, די הלכה שטייט אין די פרק ו'. אקעי, נאכדעם איז דא לשמוע מן הנביא המדבר בשמו און שלא לנסותו די נביא, מיט אנדערע ווערטער הלכות נבואה, אדער עפעס וועגן נבואה. אקעי, דא קען מען פארשטיין הגם די מצוה איז נישט קיין יסוד התורה, די מצוה איז צו פאלגען א נביא, בכלל נישט קיין דעה. אבער מ'וועט זען אז די רמב"ם נוצט עס נישט נאר פאר די מצוה פון פאלגען א נביא, אבער אפשר בעיקר פאר די מצוה פון פארשטיין אז ס'איז דא נביאים. סאו דאס איז שוין יא יסוד התורה. אקעי, סאו לאמיר זאגן, אונז האבן די ערשטע קשיא איז געווען אז ס'איז נאך נאכאמאל מדע און יסוד התורה העוו די סעים מינינג, דעי סים טו בי די סעים טינג, און פארוואס דאס איז יסוד התורה און אנדערס נישט. צווייטנס, דא זאכן וואס זענען נישט יסוד התורה, זיכער די ענינים פון קידוש השם, די הלכה זאכן, און מ'קען ברענגען א פשוט'ע ראיה אז ס'נישט קיין יסוד התורה, ווייל אלע מפרשים אויף די רמב"ם, וואס זיי קעירן נישט, נישט אזוי ווי די רמב"ם וואס ער האלט אז דעות איז מער וויכטיג ווי הלכות, נאר זיי אלע לערנען נאר הלכה און נישט דעות. וויאזוי ווייסטו אז דעות איז מער ווייל ער רופט עס הלכות יסודי? מיר האבן געלערנט די ערשטע שיעור דאס. אבער אלע מפרשים פון די רמב"ם עטליסט לערנען נאר די הלכות און נישט די דעות. והא ראיה קוקסט אריין אין רוב מפרשים וועסטו זען ס'הייבט זיך אן א פירוש אויף די רמב"ם פרק ה'. רוב מפרשים וואס זענען נאך די רמב"ם הייבן זיך אן אין פרק ה'. ווייל זיי האלטן אז ס'איז וויכטיג? ווייל זיי קענען עס נישט. But if it's important you learn it. יו ברעיק יור העד און יו לערן איט. איטס א גוד קוועשאן וואס די מענטש לערנט נישט באט איט מאסט בי עס קען נישט זיין אז איך האלט נישט אז קען איך גארנישט טון. קודם כל האלט איך ניין? אקעי הא גופא דאס רעדט ער. אז ס'דא מענטשן וואס האלטן ס'דא מפרשים I don't know. אקעי איך ווייס נישט איך ווייס נישט וואס איך זאג נאר אז מ'קען זען קלאר אז דאס איז הלכה און נישט דעות. והא ראיה די מענטשן וואס לערנען הלכה לערנען דאס פארשטייען זיך מיט דעם. דו זאגסט א פשט. זאגט אז נאמבער ו' און ז' זעהט אויס ווי ס'איז ממש גייט צוזאמען מיט א אלף בית. זיכער, עשה ולא תעשה פון כבוד שמו. מסכים. איך ווייס נישט אויב ס'איז ממש ווייל לחלל שמו איז נישט צו גלייבן אז ס'דא אנדערע גאט, לחלל שמו איז באט ס'איז א חילול השם אז דו גלייבסט נישט. דאס האט ער געזאגט פריער, דאס איז די חלק המעשה פון דעם. מ'דארף פארשטיין, איך קען זאגן א גאנצע שיעור וועגן די רילעישאנשיפ פון אלף און בית, באט נישט היינט. איך זאג, איך בין מסכים, מ'קען פארשטיין ווי ס'קומט דא אריין, אבער קיין יסוד איז עס זיכער נישט. ס'איז זיכער הלכות מעשיות. וואס קען נישט לייגן ערגעץ אנדערש. אפשר נישט דא ווי צו לייגן, לייגט ער עס דא, כ'ווייס נישט. ס'איז דא א שאלה. ס'דא נאך א אסאך, כ'ווייס נישט אויב ס'דא אסאך, איך קען טראכטן פון נאך איינס, וואס דער רמב"ם האט אליינס געטראכט, אבער. וועלכע? להישבע בשמו. וואס הייסט? מזוזה ציצית? ניין, מזוזה איז נישט, נישט, געדענקען. אנדערע סארט, עקזעקט, ספר אהבה. אקעי, סאו דאס איז איין שאלה, ס'איז א שאלה, מ'קען זאגן א טעקניקל קליינע תירוצים, איך ווייס נישט אויב ס'איז מ'דארף זוכן ממש א תירוץ אויף די זאך, ס'איז א שאלה. ס'איז אינטערעסטינג דאס איז יסודי התורה, אפשר דער רמב ם וויל יא ס'זאל זיין אמאל, קיינמאל נישט ווערן מיינען אז עס איז נאר פילאזאפיע, אקעי גלייך א הלכה, לבלבל את השטן, כ'ווייס נישט. נישט סיניקל, די שטן דארף מבולבל ווערן, ווען דו ווען דו בלאזט שופר ראש השנה ביסטו סיניקל? דער רמב ם זאגט נישט מבולבל את השטן, יו נאו. ער זאגט יא, דארטן לערנט נאר טייטש, השטן מיינט די יצר הרע און אזוי ווייטער. אקעי, וואטעווער. און דאס איז נאך א שאלה. א אנדערע וועג פון פרעגן די שאלה איז א דריטע וועג וואס גייט אונז אפשר מער ברענגען נענטער צו די תשובה. און די אנדערע וועג איז אזוי, וואס זענען די יסודי התורה? רייט, סאו איך האב אויך א טשארט פאר דאס. אין די לעסט פעידזש אוו דיס פעידזש, פעידזש סיקס. כ'ווייס נישט אויב ס'איז דא ביי דיך. ס'איז נישטא נאך קאפיס? איך ברענג נאך. ס'דא, ס'דא, יעדער האט דא א קאפי. וואס? האסט נישט מיין טשארט אויף דעם? יא דא? איך דמיון סתם. אקעי. סאו. ס'איז גוט, איך ווייס אויך. ס'איז דא, אה ס'איז טאקע נישט, איך ווייס יא וואס איך רעד. אקעי. ס'איז דא א רמב ם, יעדער איינער קען עס, כ'מיין יעדער איינער מיינט אז זיי קענען עס. איינע פון אונזערע ערשטע שיעורים מיט די בית מדרש פינף יאר צוריק איז געווען צו לערנען רמב ם. מ'מעג עס נאכאמאל מאכן, בערך פינף און א האלב יאר צוריק. כסלו תש ע פון האמילטאן. יא, און דעמאלטס האט מען עס געלערנט אז דער רמב ם האט געשריבן א ספר וואס הייסט פירוש המשנה, און אין פירוש המשנה יא האט ער געמאכט א פירוש אויף פרק חלק, און דארט האט ער געזאגט רבותי איך וויל ענק זאגן אז עס זענען דא דרייצן יסודות אדער עיקרים, נישט ביידע לענגוויטשעס דארט, פון אידישקייט. און ווער ס'טוט דאס, ער האט א חלק לעולם הבא, ער איז דער ישראל שיש לו חלק לעולם הבא, און ווער ס'גלייבט נישט אין דאס, ער איז נישט דער ישראל שיש לו חלק לעולם הבא, אזוי שטייט דארט אין די רמב ם. און וואס זענען, סאו, וויטאוט געטינג אינטו אלל די דיטעילס אוו די הלכות אוו דעט און סאו אן, דאס זענען לכאורה די דריי די יסודי התורה, אגעין, יסודי התורה, עיקרי התורה, עיקרי הדת, עיקרי הדת ווייסט יעדער איינער וואס זיי זענען, ס'דא דרייצן פון זיי, און זיי שטייען אין די סידור. בעיסד ווערי בעדלי אן די רמב ם'ס ליסט אין פירוש המשנה אין סנהדרין. ווערי בעדלי? יא, אקעי, אבער ווייל רוב זאכן וואס שטייען אין סידור שטייען נישט אין רמב ם. דער סידור האט זיך גוט פארדרייט, ער האט נישט פארשטאנען די רמב ם. יא, קען לערנען נאכאמאל. אבער דאס איז נישט אונזער שמועס, ס'איז נאר מ'זאל געדענקען אז אונז זענען קלוגער פון די סידור, זייער וויכטיג. איז אזוי, סאו נאו למעשה איטס ווערי אינטערעסטינג דעט מאוסט אוו דיס עיקרים אר נאן הלכות יסודי התורה, און די שאלה פון וועלכע יא און וועלכע נישט זעט מיך אויס א זייער א אינטערעסאנטע שליסל צו פארשטיין וואס גייט פאר מיט הלכות יסודי התורה און מצד ספר המדע בכלל. סאו מען קען קוקן אויף די טשארט, כ'האב אביסל געשריבן מער ווייניגער וואס איך פארשטיי, באט אויך אין דזשענעראל דאס איז א שאלה וואס מענטשן האבן שוין געפרעגט, כמה וכמה גדולי מפרשי הרמב ם האבן זיך געמוטשעט אז אויב די רמב ם האלט טאקע אז דאס זענען די עיקרים פארוואס שטייט זיי נישט ספר המדע בכלל נישט? ס'דא תירוצים, מ'קען עס יא טרעפן ערגעץ דיוקים, מ'קען טרעפן אז רוב פון זיי רעדט ער וועגן אין ספר המדע, באט איטס סטיל א קוועשן אז יסודי התורה איז נישט די יסודי התורה, איטס דיפרענט וואנס, אדער די זעלבע וועג, זעלבע מיט א אנדערע ארדער, ס'איז דא דא א נקודה. סאו לאמיר לאמיר עס אדורכגיין אביסל און ווייזן וואס שטייט אין ספר המדע און וואס שטייט אין יסודי התורה ספעסיפיקלי, און לויט דעם אביסל פארשטיין וואס איז די פשט פון יסודי התורה, און דעטס גאוינג טו בי אלל אוו וואט ווער גאנא טאלק אבאוט טודעי בלי נדר, מיר טרייען נישט צו טון אנדערע זאכן. יא? זייער גוט. סאו, כ'וועל טרייען, איך האב אלעמאל א נסיון צו רעדן וועגן אנדערע זאכן וואס זענען מער אינטערעסאנט, ווי מ'דארף רעדן. ער רעדט פון די סוגיא אויפן טיש. איז אזוי, די יסודות פון פון יסודי פון פון דרייצן עיקרים פארשטייט יעדער איינער זענען דיוויידעד אין בערך דריי אדער פיר פארטס, אקעי? די ספר העיקרים זאגט שוין אזוי אבער ס'פארשטייט יעדער איינער אז ס'דא בערך דריי אדער פיר אנדערע סאבדזשעקטס דא, יא? די ערשטע סאבדזשעקט פארשטייט יעדער איינער אז דאס איז גאט, אמת? די ערשטע פיר עיקרים, ענד איים נאט גאוינג טו עקספלעין אלל אוו דעם נאו, איטס גאנא טעיק מי פארעווער, חס ושלום נישט פארעווער, באט די ערשטע פיר עיקרים זענען פאקטן וועגן גאט, וועלכע, אז ס'איז דא א גאט, וועלכע סארט גאט ס'איז דא. דעטס וואט דעי אר אלל אבאוט, דאנט עסק מי, דאנט עסק מי, דאנט עסק מי וואט די פארט וואן איז אבאוט, קאוז נאובאדי נאוס, באט על כל פנים ס'איז עפעס וועגן גאט, ס'איז זיכער פרעימד אלס עפעס וועגן גאט, מ'קען זאגן די אייבערשטער איז די ערשטע. די רמב ם ברענגט די אלע פסוקים וואס פון די רמב ם, אלעס וואס איך האב געברענגט דא איז צו זען וועלכע פסוק די רמב ם ברענגט, איך האב נישט אליינס אויסגעטראכט גארנישט, אין פירוש המשנה, נא נא נא, פירוש המשנה, פירוש המשנה, יסודי התורה אדער אנדערע פסוקים, נישט אלעס, דווקא קדם. די פסוק. זאת הברכה, האלא. מעונה אלקי קדם. זאת הברכה, די חתן תורה. קדמות מיינט אז די אייבערשטער איז געווען פאר אלעס, דעטס אלל איט מינס. וואס איז די גרויסע חידוש וואס ווערט געמיינט אז ער איז נישט געווען פאר אלעס? א גוטע שאלה. אבער אזוי, דאס איז די טייטש. על כל פנים דאס זענען פיר זאכן וועגן דער אייבערשטער, און אלע פון זיי שטייען, עטליסט די ערשטע דריי, שטייען טאקע אין די ערשטע פרק, נישט נאר אין הלכות יסודי התורה, נאר אין די ערשטע פרק פון הלכות יסודי התורה, די ערשטע דריי, אז ס'איז דא א גאט, אז ס'איז נאר דא איינער פון זיי, אדער אז דער גאט וואס זענען דא זענען איינס. עקזעקטלי, און אז דער גאט וואס איז דא האט נישט קיין גוף, די אלע דריי זאכן שטייען אין הלכות יסודי התורה פרק א', אקעי, סאו איטס אבוויעסלי דיז אר די ריעל עיקרים, די עכטע עיקר, די רמב"ם רופט עס אליינס דארט וכפר בעיקר, יא, דו ווייסט אז אין די חזל איז נישטא קיין כופר בעיקרים, נישטא איינער וואס איז כופר אין ביאת המשיח, אפילו אין הלכות תשובה רופט עס אים א כופר בביאת הגואל, איינער איז כופר בתורה איז נישט קיין כופר בעיקר. איז כופר בתורה. ווי הייסט ער? האט א אנדערע נאמען. וואס הייסט כופר בתורה? תורה מן השמים יו מין? יא, ער איז א כופר בתורה. אפילו איינער וואס גלייבט נישט אין השגחה איז א אפיקורס. אדער אין ידיעה. אבער נישט קיין כופר בעיקר. כופר בעיקר, אדער א מין, אין הלכות תשובה רופט עס א מין. א כופר בעיקר איז איינער וואס גלייבט נישט אין דער עיקר. וואס איז דער עיקר? די אייבערשטער, קענסט אפילו זאגן די ערשטע, די נעקסטע דריי זענען פירושים אויף די ערשטע, רייט? ס'איז נאר וועלכע אייבערשטער איז דא, און דעמאלטס איז שוין שאלות פון די ראב"ד צו ממש יעדע זאך ווערט ער א כופר. אבער דאס איז לשון הרמב"ם, דער רמב"ם זאגט אין ספר אין הלכות פרק א' שטייט, וכל המעלה על דעתו שיש אלוה חוץ מזה עובר על יהיה לך וכפר בעיקר שזהו העיקר הגדול שהכל תלוי בו. די עיקר הגדול, יא, ס'דא עיקרים גדולים אסאך, ס'דא נאך עיקרים גדולים, מ'וועט באלד זען, עקטשעלי מ'וועט נישט באלד זען, אבער וועסט זוכן וועסטו זען. אבער הוא עיקר הגדול. איז יחוד השם. מציאות השם. מציאות השם, אקעי. יחוד השם איז שוין. הי סעיז איט באט הי דאזענט סעי איט אן יחוד. מציאות השם. מציאות השם. איך דארף זיין מדייק זיין די חילוק די קאנעקשאן פון די צוויי זאכן אבער עס איז אבער דא כתב מציאות השם. א אטעאיסט, כופר בעיקר איז המכונה אויף אידיש אן אטעאיסט. אדער די רמב"ם רופט עס איינער וואס זאגט אז עפעס אנדערש איז גאט. באט נישט קיין חילוק. א כופר בעיקר. שטימט? אלעס אנדערש איז קיין כופר בעיקר. סאו דאס איז די ערשטע דריי אדער פיר עיקרים. קלאר אז דער וואס איז דאס איז די עיקר, דאס פארשטייען אונז און אויך נאך תורה סאו דער'ס נאטינג ריעלי טו עקספלעין היער. דער'ס אלסאו מצוות, די ערשטע צוויי מצוות אין די תורה איז דאס, די דריטע מצוה איז אפשר באלד מיט דעם די דריטע מצוה. דריטע מצוה סיי מיין איך אבער ס'איז קלאר אז דאס איז די עיקר, דאס איז אנכי בידך על פי הגבורה שמענו זאגט די רמב"ם וכדומה וכו'. אקעי. נאכדעם איז דא נאך א עיקר. אונז האבן גערעדט וועגן לעצטע וואך וועגן יענע עיקר, די פיפטע עיקר, וואס איז די פיפטע עיקר? אין סידור שטייט עפעס וועגן דאווענען שטות וואס האט גארנישט מיט דאווענען, די פיפטע עיקר איז. לא לבדו ראוי להתפלל. יא, דאס שטייט אין די סידור, די לידער. אי ראוי לעבדו, דאס איז די זעלבע זאך, ניין? ניין, דאס איז א גאנץ אנדערע זאך, און דאס פיפטע עיקר איז, קודם כל דארף איך זאגן א וויכטיגע זאך, די פיפטע עיקר האט נישט, איז נישט קיין זאך וואס מען דארף גלייבן. ס'איז א שלילה. ס'איז נישט קיין זאך נישט צו גלייבן, ס'האט גארנישט מיט גלייבן. יא גלייבן. נישט דינען עבודה זרה. אז נאר אים דארף מען דינען. דאס איז נישט קיין אמונה, דאס איז אזוי ווי צו גלייבן אז מ'דארף היטן שבת, איך פארשטיי, מ'קען עס רופן אן אמונה, באט איטס נאט אן אמונה. איטס נאט אן אמונה, הו סעד איטס אמונה? קיינער נישט. אני מאמין. סתם, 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 געמאכט די סדר. די רמב"ם'ס עיקרים איז נישט די איינציגסטע ביי די וועי, דיס איז די אנלי וואן דעטס נאט א בעליף, איטס ווערי אינטערעסטינג. עס איז אביסל מער קאמפליקעיטעד. וויי איז נאט א בעליף? עקספלעין מיר. ווייל צו גלייבן אז מ'דארף היטן שבת, גלייבן מיינט דעות, וואס אונז רופן דעת איז פאקטן. פאקט איז א בעד ווארד, באט טינגס דעט אר טרוטס, רייט? אז ס'איז אזוי, איינער וואס גלייבט אז ס'דא צוויי געטער, איך מיט אים האבן א מחלוקת במציאות, רייט? איר זאגט אז ס'דא צוויי גאט, איך זאג אז ס'דא איינס. איינער וואס זאגט אז ס'דא איין גאט, אבער מ'דארף דינען עפעס אנדערש, רייט? אזוי ווי א עובד עבודה זרה. אויב די עובד עבודה זרה זאגט אז ס'דא א אנדערע גאט, דעמאלטס איז נאט קלער וואט איט מיענס. אויב ער זאגט דא צוויי איז א שאלה וועלכע סארט גאט, איז ער א טועה, נישט קיין, נישט דאס איז די פיפטע עיקר. פיפטע עיקר איז די ארידזשינעל עבודה זרה אזוי ווי דור אנוש, ער זאגט אז ס'דא א גאט אבער מ'דארף דינען עפעס אנדערש, יא? הי העז טו נאו אבאוט די גאט טו, אקעי. אז נישט מאכט עס נישט קיין סענס. טראכט אריין. איז דאס איז נישט קיין שאלה במציאות. שאלה איז וואס אונז זאלן טון, א קשיא אויף הנהגה, אויף עבודה. אזוי ווי מ'רופט עס קלאר, דער איסור עבודה זרה. דער רמב"ם זאגט. וואס מען טוט. נישט גלייבן, יא. קענסט זאגן א רילעישאנשיפ צו זאכן, קענסט זאגן אסאך זאכן, באט ס'איז א זאך וואס מען טוט. און דער רמב"ם זאגט קלאר אז דער איסור איז איסור עבודה זרה. דער פיפטע עיקר איז איסור עבודה זרה, דאס איז נישט קיין זאך וואס איך האב אויסגעטראכט, איסור עבודה זרה איז נישט קיין בעליף. והא ראיה, מיר האבן שוין גערעדט לעצטע וואך, ווי איז הלכות עבודה זרה? איז הלכות עבודה זרה פארט פון הלכות יסודי התורה? ניין! יסודי התורה איז זאכן, איז פאקטן. הלכות עבודה זרה איז הלכות. ס'איז זייער וויכטיגע הלכות, ס'איז עיקרי התורה, באלד וועט מען טראכטן הלכות תשובה איז אביסל מער קאמפליקעיטעד, אבער ס'איז וויכטיג, עיקרי התורה איז איינע פון די יסודות, איינע פון די מעין בעיסיק סענטראל זאכן פון די תורה איז נישט צו טון עבודה זרה, אבער דאס איז נישט קיין פאקט, ס'איז נישט דא קיין שום חילוק, ס'קען זיין חילוקים בכל זאת, ס'קען זיין אז ס'איז דא זאכן וואס עבודה זרה גלייבן וואס זענען פאלש, ס'קען זיין אז אונז גלייבן אנדערע זאכן, אבער די בעיסיק, די מאוסט עיקר נקודה פון נישט גלייבן דין עבודה זרה איז נישט קיין מחלוקת וואס די פאקט איז, וואס די ריעליטי איז, ס'איז א מחלוקת וואס מ'זאל טון. און אונז האבן גערעדט וועגן דעם לעצטע וואך, אז דאס איז געווען די חידוש פון אברהם אבינו, היפך חנוך און אנדערע צדיקים, אז ער האט מחדש געווען אז מען טאר נישט דינען עבודה זרה, ביז דעמאלטס איז געווען אסאך מענטשן וואס האבן געגלייבט אין דער אייבערשטער און אויך געדינט עבודה זרה. אדער עס איז נישט געווען קיין איסור אויף דינען עבודה זרה, און אברהם אבינו האט אויסגעטראכט, מחדש געווען, געקומען איך ווייס וואס, אז ס'דא א איסור צו דינען עבודה זרה, און דער משה רבינו האט מחדש געווען דעם איסור. און דאס איז א גאנצע נייע זאך, דאס איז נישט קיין בעליף עבאוט די ריעליטי, איטס א בעליף עבאוט וואט טו דו. שטימט? אונז זאל מיר זען פארוואס איז דאס וויכטיג, פארשטייט זיך ס'איז וויכטיג ווייל אויב מען דינט נאך א זאך, נאך אפאר וואכן, נאך אפאר טעג, נאך אפאר דורות פארגעסט מען פון דער אייבערשטער. סאו ס'איז א גדר, ס'איז א שמירה פאר פאר מציאות השם. אבער ס'איז נישט קיין אליינס, און פיפל אר ווערי קאנפיוזד. די טאלד דיס מעני טיימס. נאו באט טאמער טאמער איף יו בעליוו איף יו איף יו טינק אז מען דארף דינען עפעס אנדערש דעט מינס יו בעליוו דעט די סעקאנד טינג העז סאם וועליו. יא באט אונטער די אייבערשטער. וואט דאס וועליו מין? איט העז פאוער. איטס עקשעלי טרו, די סאן עקשעלי שיינס אן די האול ווארלד ענד העז מאטש פאוער, א לאט מאר פאוער דען יו העוו בעליוו דער איז גאדלי פאוער אז דו גייסט עס דינען. וואט דאס גאדלי פאוער איווען מין? דער איז סאם רילעישאנשיפ דעיר טו לייק מציאות מ'קען עס דינען. ס'איז נישט קלאר אז ס'ארבעט נישט. ס'איז נישט קלאר אז ס'ארבעט נישט. ס'איז נישט קלאר אז ס'ארבעט. מ'קען נישט גיוו ענד טעיק מיט די אייבערשטער זיכער נישט. ס'איז נישט קלאר אז ס'ארבעט נישט. ס'איז נישט קלאר אז ס'ארבעט נישט? נא. זאג נישט אויס פאר קיינעם. איך ווייס נישט אז עבודה זרה ארבעט נישט. ס'ארבעט יא. מ'טאר נישט אבער ס'ארבעט. מיט וואס ס'ארבעט? כ'ווייס נישט, קען זיין גראדע ארבעט עס נישט, איך ווייס נישט. די פראבלעם איז נישט אז ס'ארבעט נישט, דאס איז נישט די פראבלעם. ס'קען זיין אז ס'ארבעט יא, ס'איז זיכער אז ס'מאכט סענס. רש"י זאגט אז ס'ארבעט. ס'איז זיכער אז ס'מאכט סענס, די רמב"ם זאגט עס דארט און עס האט געמאכט סענס, די אייבערשטער האט געמאכט די זון, א יעדער מלך וויל מ'זאל דינען זיינע עבדים. אבער נישט אז ס'ארבעט. אחשורוש האט געזאגט דינען המן. די פסוק איך וויל נישט אריינגיין אין אלע תורות וואס יעדער ווייסט. די פשוט'ע זאך איז אז ס'קען זיין אז ס'איז שקר, איך זאג נישט אז ס'ארבעט יא אדער ס'ארבעט נישט. די פאקט איז די פראבלעם וואס אונז האבן מיט דעם איז נישט אז ס'ארבעט נישט, די פראבלעם איז אז ס'איז נישט קיין גוטע הנהגה, אזוי ווי מחלל שבת. בעצם עבודה זרה איז נישט אזוי אנדערש ווי. סאו סאו לאמיר פארשטיין, איך וויל נאכאמאל זאגן וואס מ'זאגט. יא, אלע איסורים ארבעטן. וועל, איף יו איט איט יו געט זאט, יא. עקזעקטלי. סעים טינג. נישט אז ס'ארבעט נישט. דינען מיינט צו זאגן אז עס טוט עפעס אויף. עבירות איז נישט זאכן וואס ארבעטן נישט. קום הער, קום הער, נישט אלע עבירות. די עבירה פון נישט גלייבן עבודה זרה יא, אבער די עבירה פון דינען עבודה זרה. דער רמב"ם האלט זיכער נישט אז ס'האט געארבעט. אקעי, אקעי, ניין ניין, נישט אזוי זיכער, נישט אזוי זיכער, נישט אזוי זיכער. ארבעט יא. נישט אזוי זיכער, אבער גיי נישט יעצט אריין. איך האב געמיינט ער זאגט אז ס'ארבעט נישט אויך נישט, מסכים. כ'ווייס נישט. ניין, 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 סי דאס איז די מאדערן פשט אוו די רמב"ם. די רמב"ם האלט אז סיי גלייבן אין גאט און סיי דינען גאט און סיי דינען עבודה זרה ארבעטן. דעי דו טינגס, וואט עקזעקטלי דעי דו און האו דעי דו, און מעיבי די עבודה זרה האט א געוויסע מיסטעיק, אפשר עבודה זרה מיינט אז מען דארף דינען די אייבערשטער זונטאג, ווייל דארף מען דינען שבת. אז פאר געלט גייט ער מיר געבן געלט, איז דא א טשענס איך גיי באקומען געלט? יא. אקעי. די זעלבע טשענס איז דא דו בעטסט גאט. ניין, ניין. אקעי, איך וויל נישט. געב אכטונג ווייל דו קענסט הייסן יעצט א מסית ומדיח, מארגן גייט ער צוריק. עקזעקטלי, מ'טאר דאס נישט זאגן. ניין, ס'ארבעט, די אייבערשטער ארבעט זיכער בעסער. בעסער הייסט, די זון קען ארבעטן? די זון געט לייכט, רייט? אקעי. ס'מאכט וואקסן, וואס רעדסטו? ס'מאכט וואקסן, ס'טוט טויזנט זאכן. ווייטאמין די. האסט נישט קיין וועלט אן א זון. אקעי, רבותי, רבותי. מיין קינדער ארבעטן אן א זון פאלט די וועלט. אן מיינע קינדער שטארב איך. וואס ווילסטו? שטארבסט נישט, וואס הייסט שטארבסט נישט? אן מיינע קידניס. קידניס. יא, וואטעווער. דיינע קידניס, מאך זיכער נישט צו לייגן צופיל אלקאהאל, דאס איז אזוי דינט מען די קידני, אמת? און זאב זאכן זענען אויך. דאס איז בכך, וויאזוי דינט מען די קידני? דורך נישט. און נעמען קעיר דערפון. יא, נישט רייכערן וואטעווער. אקעי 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 וואטעווער. דו ווייסט עס נו. ניין ניין ניין, איך וויל נישט ווערן סטאק אין דאס, איך זאג נאר אז די פראבלעם איז נישט די שקר, ס'קען גראדע זיין, ס'קען גראדע זיין אז ס'איז שקר, ס'קען זיין אז ס'ארבעט יא, ס'קען זיין אז ס'ארבעט נישט, ס'קען זיין אז ס'ארבעט נישט, איט קאוד בי דעט דערס סאם, דערס דער איז אלסא אן אפיניאן אין עבודה זרה, און איט קאוד בי דעט דער אר בעד אפיניאנס, באט דעטס נאט די עיקר נקודה, די עיקר נקודה איז ס'איז א עבודה, ס'איז א זאך וואס מ'טוט. אה, ס'איז יא א זאך וואס די רמב"ם דאזענט לייק בעד אפיניאנס, איז אויך א. ניין, ניין, די רמב"ם זאגט קלאר אז בעד אפיניאנס איז נאטינג ראנג וויט נאט נאואינג האו מעני קיינדס אוו בוגס דער אר, איט וואלד בי נייס טו נאו, דערס א וועליו אין דעט, באט איטס נאט לייק א אלטימעט וועליו. דעטס סתם א דרך אגב'דיגע אפיניאן, באט די אפיניאן אין ריעל דעה איז. זייער גוט אבער דאס איז נישט די שאלה, ווייל עבודה זרה, אקעי, קום הער. עבודה זרה איז די שאלה וואס איז די דעה פון עבודה זרה, ס'איז דא אסאך סארט דעות פון עבודה זרה, אבער די, און ס'איז דא זייער פראבלעם, מ'טאר נישט רעדן וועגן די אלע זאכן, מ'טאר נישט זאגן אז עבודה זרה ארבעט, ווייל דעמאלטס גייען מענטשן אנהייבן צו דינען, און דעמאלטס גייען זיי פארגעסן דער אייבערשטער. סאו מ'טאר נישט, ניין אמת, מ'טאר נישט, מ'רעדט נישט וועגן דעם, דאס מיינט נישט אז ס'איז נישט אמת, דאס מיינט נאר מ'רעדט נישט וועגן דעם, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, נישט אלעס וואס מ'רעדט נישט איז נישט אמת, יא, ס'איז דא זאכן וואס זענען דעינדזשערעס צו רעדן וועגן, סאו רעדט מען נישט וועגן זיי. אבער עס מיינט נישט אז עס איז נישט אמת, איך האלט אויך אז ווען דער רמב"ם זאגט אז כישוף ארבעט נישט, זאגט זאגט ער דאס ווייל ער וויל נישט אז דער עולם זאל מאכן כישוף, ווייל דעמאלטס קען זיי פארגעסן פון אייבערשטער, ס'איז נישט אמת'דיג אז עס ארבעט נישט. און עכט האט ער געהאלטן אז עס ארבעט? יא. פאקט איז עס ארבעט, קענסט דאך זען, ער פרעגט זיין מצרים, זיין שוועגער און איך ווייס נישט, אין מצרים, שבת. דו האסט געזען כישוף ארבעט אמאל? פרעה פרעה אין מצרים האט מען געמאכט מיט כישוף אלע זאכן. נו, שטות. וועלכע שוועגער האט געמאכט אקעי, על כל פנים, ניין, ער האט געזאגט עפעס. אסטראנאמי. אסטראלאדזשי. אסטראלאדזשי. אה, אסטראלאדזשי. כ'ווייס נישט, דער רמב"ם זאגט קלאר אז סאמטיימס ארבעט עס ביי די וועי, זאגט שטייט בפירוש. וואס איז כישוף ארבעט? ס'דא דא סארטן וואס ארבעט בעסער, סארטן וואס ארבעט שוואכער, מ'זאל זיין אזא זאכן. אקעי, ליסן. די ווארט, אין אנדערע ווערטער, אויב די עבודה זרה וואלט, אקעי, איך ווייס, איך וויל, איך ווער סטאק אויף דעם. זייער פשוט. אקעי, סאו דאס איז, סאו סאו לאמיר זאגן, די ערשטע קעטעגארי איז מציאות השם יסוד התורה. די צווייטע זאך איז אז נאך, איך לייג עס צו נאך א קעטעגארי, עבודה זרה, ס'איז הלכות עבודה זרה, פון דעם טאקע איז הלכות עבודה זרה אנדערש ווי יסוד התורה. ס'איז דא איין זאך וואס זעט אויס ווי הלכות עבודה זרה שטייט אין יסוד התורה, איז די צווייטע לא תעשה, שלא יעלה במחשבה שיש אלוה זולתו, נישט צו גלייבן אז ס'איז דא נאך א גאט, און דאס איז נישט עקטשעלי עבודה זרה, ווייל מ'איז נישט עובר אויף עבודה זרה ווען מ'גלייבט אז ס'איז דא נאך א גאט, מ'איז עובר אויף. אטעאיזם. לא יהיה לך. עס סאונדט אלהים אחרים, באט אלהים אחרים מיינט דאך אז ס'נישט דא קיין, אז ער איז נישט קיין גאט, סאו איטס ריעלי דזשאסט נאט בעליווינג אין גאד. באט מ'קען מאריך זיין אין דעם, אבער דאס איז. טאטעלי נאט בעליווינג. איטס נאט טאטעלי, אקעי, איטס בעליווינג דעט סאמטינג עלס איז גאד און דערפאר די גאד דאזענט עקזיסט, עפעס אזוי. אקעי. יעצט איז דא נאך א קעטעגארי, מען קען זאגן אז די קעטעגארי איז ז' ו' ביז ט', אקעי? די קעטעגארי איז נבואה און תורה. מען קען עס צוטיילן, אבער בעצם די רמב"ם צוטיילט עס נישט. קאוז איט איז, תורה איז בעיסד אן נבואה. פארשטייט זיך. ס'איז דא נביאים וואס זענען נישט תורה, אבער תורה איז בעיסד אן נבואה. דאס איז נאך א קעטעגארי. אזוי ווי למשל ספר העיקרים זאגט אז מען דארף רופן די קעטעגארי תורה מן השמים. אז די תורה קומט פון הימל היינט ווערט עס דאך נבואה. דאס איז וויאזוי די קעטעגארי זעהט אויס, און דאס איז נאך א זאך פון עיקרים, יעצט ווי שטייט די עיקרים? אין נישט אין ספר המדע ווי שטייט עס? קודם כל, קוועשאן נאמבער וואן, איז עס א מצוה? די ערשטע זענען מצוות, רייט? צו גלייבן אז ס'דא א גאט און אז ער איז איינס איז א מצוה, און אז איינס אינקלודט לכאורה שלילת הגשמיות, אויך דאס איז א מצוה. וואס מיט גלייבן אין נביאים? אויב איך גלייב נישט אין תורה מן השמים וועלכע עבירה טו איך? כופר בעיקר. ניין, כופר בתורה. אבער וואס וואס א עבירה איז עס? איך גיי אין בית דין. זאג איך פרעג איך די בית דין, זיי שרייען אויף מיך, זאג איך ממש זיי איינער וואס דינגט זיך פון די סמכות פון די בית דין. איינער וואס זאגט איך גלייב נישט די אייבערשטער האט געגעבן די תורה בהר סיני. וואסערע עבירה האט ער געטון? ער האט נישט געטון קיין שום עבירה. ס'איז נישט קיין עבירה. ניין, ער איז נישט קיין עבירה. דער רמב"ן זאגט ער האט געטון א עבירה. אבער דער רמב"ם זאגט ער האט נישט געטון קיין עבירה. פון זכירת מעמד הר סיני. אבער דער רמב"ם זאגט, יא, אזוי טראכט איך, אזוי זאגט ער ספר המצוות, יא, אזוי זאגט ספר המצוות. אבער דער רמב"ם זאגט אז ס'איז נישטא קיין שום עבירה אין דעם. נישט קיין עבירה. ער איז אין לו חלק לעולם הבא. זייער שרעקליך, אזוי ווי איינער וואס רעדט לשון הרע. אבער נישט קיין עבירה. פארוואס נישט קיין עבירה? אויב ס'נישט קיין עבירה. אין לו חלק לעולם הבא, דעטס וואט איים טעלינג יו פראם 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 מלבין פני חבירו ברבים. ס'דא אסאך זאכן וואס זענען אין לו חלק לעולם הבא וואס זענען נישט קיין עבירה. אין לו חלק לעולם הבא איז נאט רילעיטעד טו עבירה. אבער יעצט איז אין לו חלק לעולם הבא יעצט. וויאזוי ווייסטו? עווריוואן נאוס. עווריוואן נאוס וואט? אז יעדער ווייסט. מלבין פני ברבים מלבין פני ברבים מיינט נישט אזוי. דאס אבער יא. וויי? עפעס פונקט פארקערט גראדע דו ווילסט זאגן. יא, מלבין פני חבירו עקטשעלי הערט סאמאן. ער פארשטייט בעסער יענעם. מיינט זאגן די סעוועריטי דערפון, אבער נישט טאקע אין לו חלק לעולם הבא. כ'ווייס נישט. אין לו חלק לעולם הבא איז א זייער שרעקליכע זאך. ס'מיינט אז סאמטינג ווערי בעיסיקלי ראנג, באט דאס דארף בי אן עבירה. איך זאג נאר אז אין לו חלק לעולם הבא זאל זיין קלענער ווי עבירה אדער גרעסער ווי אן עבירה. וואטעווער איט איז, קיין עבירה איז עס נישט. ס'איז דיפרענט לעוועל. פני חבירו. דו זאגסט אז דאס איז קלענער פון אן עבירה. לאמיר זאגן. וואס אבער עפעס? מען דארף דאך האבן עפעס. באט איטס א חזל, דיס האול טינג דעטס דא איז געבליבן איז אלסא חזל. איטס די סעים חזל וואס דו זאגסט איז נישט קיין אזא שטערקעדיגע חזל, איטס די סעים חזל דעטס איט. ס'דא, ס'איז נישט קיין פרייז. איטס עקזעקטלי די סעים חזל. יו דיסייד, יו דיסייד וואט יו וואנט נאו. עולם הבא קודם, אקעי זייער גוט. קיינער געדענקט אז מ'האט גערעדט וועגן דעם אין די טויזענט יאר צוריק. אבער על כל פנים, ס'איז זיכער נישט, ס'איז נישט קיין עבירה, ס'איז נישט איינע פון די מצוות. ס'איז זייער אינטערעסאנט. אין אנדערע ווערטער, בפשטות בית דין של מטה קען נישט מעניש זיין אויף דעם. דאס איז די כלל. דער קען סטראשען דו גייסט נישט עולם הבא. זייער גוט, ווען מ'רעדט עולם הבא. ארויסווארפן די קינדער פון ישיבה. דאס קען ער סטראשען, יא. דעטס נאט א עונש אין בית דין. מאטש סמאלער עבירות. נישט קיין מיתת בית דין. פארן עסן מיט א גאפל מיט די ראנג סארט גאפל שבת. לייגט מען סקילה. עסן בכלל מיט א גאפל. וואטעווער. פאר באט, כ'מיין א משל חס ושלום מ'מעג עסן מיט א גאפל שבת פאר א בורר זיין. אבער פאר נישט גלייבן אין די תורה באקומט נישט גארנישט. בית דין קאן, עס לאו שם במשא בכלל. כ'מיין מ'קען נישט. אפילו זאל ווערן א. ער זאגט. זאגט ער. מ'קען אים לייגן אין חרם. מ'קען לייגן אין חרם. באט ס'איז נישט קיין שום עבירה צו זיין א רעפארמער. מאכט ווי עפעס א עבירה. מ'קען דיך אזוי ווי ער זאגט, מ'קען דיך מחרים זיין, מ'קען דיך ארויסווארפן פון בית מדרש, מ'קען אלעס טון. אבער הלכה איז דאס נישט. חרם נו. דעטס איט. זייער גוט. נישט פאר גארנישט. כ'האב געזאגט אז נישט אז נישט קיין פראבלעם, כ'האב נאר געזאגט קיין עבירה איז עס נישט. על פי הלכה, אויב ביסטו א עכטע ליטוואק. רגע רגע, יא, אזוי ווי ער זאגט, האסט נאר מורא פון עבירות? איז נישט קיין עבירה. דעטס יור פראבלעם? נאו, אלסא, וואטעווער, איטס אינטערעסטינג, איך מיין אז דערס סאמטינג גאוינג, דערס דערס אימפארטענט, ווייל די רמב"ם האט געקענט טרעפן א מצוה, אזוי ער קען טרעפן אלעס מצוה, מ'קען נישט טרעפן א מצוה, נישט געטוהן, ס'איז נישט געווען וויכטיג פאר אים. סאמטינג איז אינטערעסטינג. היז נאט גאנא בי היז נאט גאנא בי מאריך אן דעט אינטערעסטינג איי נאו אלרעדי. ניין ניין איך גיי יא, איך גיי זאגן וואס עס שטייט. ס'איז נישט קיין מצוה, איך קען דיך נישט העלפן, ס'איז נישט קיין מצוה, די ערשטע, זיי האבן גערעדט, די ערשטע צוויי מצוות איז זייער וויכטיג אז עס זאלן זיין מצוות, די רמב"ם האט נישט געוואלט זאגן אזוי רב חזאי אז דאס איז א בעיסיק יסוד פאר מצוות. מה שאין כן דאס, אפשר איז עס פאר מצוות אדער נאך מצוות, קיין מצוה איז עס נישט, איך ווייס נישט. אקעי. חזאי סעיז דעט תורה מן השמים איז א יסוד ביפאר מצוות? נאו, עווריטינג האס טו בי ביפאר מצוות. יא, אפילו די ערשטע, זאגט די רמב"ם וואס האט געזאגט אז די ערשטע איז יא א מצוה, לכאורה די בעיסיק יסוד, אבער די צווייטע יסוד, די נעקסט לעוועל פון נבואה האט ער שוין נישט געדארפט זאגן קיין ס'איז א מצוה. ס'איז זייער אינטערעסאנט. איך האב א שטיקל מהלך אויף דעם וואס איך וויל זאגן, אבער עס איז דא, איים סעינג דיס איז א סיריעס קוועשאן, איי דאנט טינק איטס א סתם א נארישע קוועשאן, א יא מצוה נישט א מצוה, ס'איז א גרויסע נפקא מינה צו א זאך איז א מצוה אדער נישט. רעדסט אויף נבואה אדער אויף קדמות אויף די תורה? סעים טינג. אלל אוו דיס האול בעיסיקלי. א נסתרות לשם אלקינו אפשר. יו קען אלוועיס פיינד די עיקר, דאס האט געזאגט רמב"ם וואלט געקענט טרעפן א. רמב"ם וואלט נישט געטראפן קיין מצוה, איך באלד איף יו וואלד וואנט יו וואלד פיינד. אונז גייען רעדן וועגן דעם א סעקונד, אקעי, על כל פנים, סאו לאמיר לאמיר זאגן קלאר, די אלע מצוות, סאו די יסודות, אדער זאכן וואס האבן צו טון מיט די יסודות, שטייען אויך אין הלכות יסודי התורה, אין הלכות יסודי התורה וועסטו זען, איז דיוויידעד אינטו דריי חלקים בעיסיקלי, די ערשטע פיר פרקים וואס זענען די ערשטע פינף מצוות, און דארט רעדט ער וועגן מעשה בראשית און מעשה מרכבה, נאכדעם איז דא די נעקסטע צוויי פרקים וואס זענען די הלכות פון חילול השם און פון מחיקת השם וואס אונז האבן געזען אין די מצוות, און נאכדעם איז דא עניני הנבואה ותורה, ותורת נבואת משה און תורה נצחית און הלכות נבואה, דאס איז אלעס די לעצטע פיר, די לעצטע ז' ח' ט' י', די לעצטע פיר פרקים פון הלכות יסודי התורה איז די כאילו די מיטל קעטעגארי פון עיקרים. שטימט? ס'איז זאכן וואס מ'דארף, ס'איז פאקטן רייט? איט איז פעקטס אבאוט די ווארלד, איטס טינגס טו בעליוו, ס'נישט קיין מעשה, ס'איז דא אפשר מעשים פון נבואה אבער די עיקר זאך איז די יסודות, און דאס איז יסוד התורה. ס'איז זייער אינטערעסאנט, הלכות יסודי התורה אינקלוד די צוויי, די ערשטע צוויי כאילו פארטס פון פון עיקרים. נאכדעם איז דא א דריטע פארט, יודע מעשה בני אדם סקיפ, קאוז איטס ווערי קאמפליקעיטעד וואן, און מ'קען עס לייגן אין ביידע קעטעגאריס, איך האב געשריבן, ס'שטייט אביסל וועגן דעם אין יסודי התורה, ס'שטייט אויך אין הלכות תשובה וועגן דעם, ביידע פון זיי אביסל דרך אגב. ניין איך האב נישט געזאגט אז ס'איז אן עבירה אבער איך רעד מצד יסוד איך האב געענדיגט רעדן וועגן עבירות מצד יסוד עס שטייט עס איז א פאקט וועגן גאט און עס איז אויך א פאקט וועגן שכר ועונש כאילו אז מען ווייסט ממילא קען ער מעניש זיין בקיצור ס'שטייט אין ביידע פלעצער. דער רמב"ם זאגט דער פסוק? יא? איך האב נישט געזאגט קיין איין זאך וואס עס שטייט נישט לא מליבי. יעצט נאכדעם די ענין פון שכר ועונש וואס איז די שכר ועונש איז עולם הבא ימות המשיח תחיית המתים וואס איז עפעס פרטים אין שכר ועונש אר וואטעווער דעי אר שטייען ווי אקעי שכר ועונש אין עולם הבא שטייט אויך אין הלכות תשובה. אין הלכות תשובה, ימות המשיח שטייט נישט אין בכלל בכלל אין גאנץ הלכות ספר המדע, ווי שטייט עס? אין הלכות מלכים, שטייט איין ווארט וועגן דעם אין ספר המדע הכופר בביאת הגואל, פיין אבער דעטס נאט, דאזענט סעי דעט יו שוד בעליוו, איט דזשאסט סעיס וואטס די דין אוו א כופר, קען זיין אסאך זאכן אבער ס'שטייט נישט, תחיית המתים שטייט אויך נישט בכלל, אין גאנץ רמב"ם משנה תורה שטייט נישט תחיית המתים, חוץ פון די דריי ווערטער הכופר בתחיית המתים. וואו איז אין מלכים? וואו איז דעט? אין הלכות תשובה, אין די ליסט פון מענטשן וואס זענען מחנך לעולם הבא, אבער ער רעדט נישט וועגן דעם, אקעי. ער רעדט אויך נישט וועגן דעם ביי די וועי אין הלכות עיקרים, מ'האט שוין מ'ווייסט שוין יעדער איינער וועגן דעם און אזוי ווייטער. על כל פנים די דריטע קעטעגארי פון עיקרים ער ברענגט נישט קיין פסוקים בכלל פאר עס. ניין איך מיין אז נישט. קען בי פסוקים. דארף נאכקוקן. כ'קען דרשות קען מען עס מאכן אבער יא. אקעי מ'דארף מעיין זיין. על כל פנים. מ'דארף קוקן. יא די רמב"ם איז דאך די רמב"ם. דאס איז די רמב"ם די אלע פסוקים איז די רמב"ם פסוקים נישט מיינע פסוקים. רייט אבער די פסוקים יו ווער דיד יו פיינד דיס? די רמב"ם די רמב"ם איז אלעס די רמב"ם. ווער דיד יו פיינד איט אין די רמב"ם? אין די י"ג עיקרים א חלק. אין פירוש המשנה. אין פירוש המשנה ברענגט ער די פסוקים אויך? יא יא יא. יעס איי דידנט מעיק איט אפ. נאו איט דאזענט סעי העיר די מצוות איט דאז סעי ביי משיח הי דאז ברינג פסוקים מ'דארף מדייק זיין. אקעי. פון נביא. ממשה ועד מלאכי ניין ער זאגט אז אלע נביאים. הי דאז ברינג משה? יא. אלע נביאים. מען דארף עס איז א ספעסיפיק פסוק ער זאגט אלע נביאים. אקעי. אויף תחיית המתים זאגט ער כמעט גארנישט סאו איי דאנט נאו. על כל פנים, דאס איז די דריטע קעטעגארי, לאמיר שוין פארשטיין אזוי, אזוי די ספר האבן געזאגט די דריטע קעטעגארי שכר ועונש, ער רופט עס אזוי, די רמב"ם וואלט עס נישט אזוי גערופן, באט לעטס געט, וויל געט דיס אין דיפרענט דיפרענט פוינט, דאס איז די דריטע קעטעגארי, דאס שטייט אין הלכות תשובה, און די זאך, סאו אין אנדערע ווערטער, אויב איינער פרעגט דיך ווי שטייט י"ג עיקרים אין ספר המדע, די תירוץ איז אין הלכות יסודי התורה און אין הלכות תשובה. און דאס איז קלאר, דאס איז נישט קיין זאך וואס איך האב אויסגעטראכט, עס קוק אין די הקדמה פון הלכות תשובה שטייט אז הלכות תשובה איז ביאור מצוות תשובה, והעיקרים הנגררים עמה בגלולה, סאו הלכות תשובה איז אויך עיקרים, געוויסע עיקרים וואס מען קען קאנעקטן מיט תשובה, אין אנדערע ווערטער מיט די תשובה וועסטו ווערן א צדיק, וועסט גיין אין עולם הבא, עפעס אזוי איז די קאנעקשאן, און דארט שטייט אין הלכות תשובה שטייט די גאנצע זאך פון שכר ועונש פון עולם הבא, פון די תכלית פון א מענטש, און אונז האבן גערעדט אסאך מאל שיעורים אויף הלכות תשובה, מען קען גייט זיך חזר'ן אם ירצה השם. דאס איז די פלעצער, סאו באט סאו באט דעטס לעטס לעטס בי ווערי לאמיר זאגן אביסל קלארער, וועסטו זעהן אז אין א געוויסע זין דאס איז נישט יסודי התורה, ס'איז יסודות פון די תורה אבער נישט די מער בעיסיק יסודות, קענסט זעהן דאס איז פריער רייט? ס'איז פריער פשט אז ס'איז מער בעיסיק, דאס הייסט די זאכן וועגן גאט און זאכן וועגן נבואה און תורה זענען זיכער די צוויי זאכן וואס אין תורה, אין די תורה שטייט אז ס'איז דא שכר ועונש, אזוי קען מען עס אנקוקן, רייט? סאו ס'איז נאך א לעוול. דער רמב"ם אליינס קוקט עס אזוי אן אין פירוש המשנה אין חלק שטייט אזוי. אדער קענסטו זאגן אנדערש, קענסט זאגן אז יסודי התורה איז וועגן וויאזוי די וועלט, וואס וואס איז די ריעליטי, וואס איז די ריעליטי, און הלכות תשובה איז וועגן ווי אזוי א מענטש ווערט שלימות, ס'איז פארט פון די ריעליטי כאילו די מענטש, אבער ס'איז ס'איז אביסל א מסקנא וואס קומט ארויס פון דעם. אויב די אויב די וועלט איז אזוי, מילא א מענטש דארף זיין אזוי, דארף זיך צושטעלן צו וויאזוי די וועלט איז, און דארף טון וואס די נביאים זאגן, דארף טון אנקומען צו דער אייבערשטער, און אזוי ווייטער. סאו עניוועיס דעטס די די טו טינגס אויף הלכות יסודי התורה, און איך וויל אביסל בעסער מסביר זיין די זאך, אקעי? וואס איז די פשט? אין אנדערע ווערטער, יסודי התורה שטייט אז ס'איז דא א גאט און אז ס'איז דא נבואה. איינער וועט פרעגן וואס זענען די צוויי יסודי התורה? יסודי התורה, וויטש טו? That there is a God and that there is נבואה. און וויאזוי ווייס איך אז עס שטייט אזוי? עפן הלכות יסודי התורה, ווער ס'האט רמב"ם קען עס עפענען און זען אז עס שטייט אזוי. איך זאג נישט גארנישט אליינס, עס שטייט בפירוש. די ערשטע הלכה שטייט יסוד היסודות ועמוד החכמות איז לידע וכו'. דאס הייסט דאס איז א יסוד, נישט סתם א יסוד, איז די יסוד און אזוי ווייטער. און נאכדעם וועסט קוקן, ס'שטייט נישט אין די פעיפער, ס'שטייט נאר אין די ספר, ס'איז דא א באנטש ספרים. אויב וועסט קוקן אין פרק ז', דארט ווי ער הייבט אן צו רעדן וועגן. וועסט קוקן אין פרק ז', דארט ווי ס'הייבט אן צו רעדן וועגן נבואה שטייט וואס? יסוד הדת. אה, ס'איז נאך א יסוד, נישט יסוד היסודות. דאנט עקזעדזשערעיט. מיסודי הדת, לידע שהאל מנבא את בני האדם. איז דאס איז נאך א יסוד. דאס זענען די צוויי יסודות. שטימט? שטימט. זייער גוט. יעצט וואס איז די צווייטע יסוד? ווי שטייט עס? וויאזוי ארבעט עס? וואס מיינט נבואה? ווי זאגט מען אויף אידיש? נבואה? יא. וואס דארף א איד גלויבן? זאג אויף אידיש. אידיש. איז נאר א טרענסלעישאן אויף ענגליש. אז איינער גיבט איבער. ניין, נבואה. אידיש האט נישט קיין נבואה מיינט א איבערגעבער פון די אייבערשטער, ניין? אז ער ברענגט, ניין? יא יא נישט איים נאט טעלינג יו טו טרענסלעיט די ווארד נבואה. כ'דארף גלייבן אז די אייבערשטער רעדט, אז ס'דא מענטשן וואס זאגן עס וואס די אייבערשטער וויל. God gives into you something that it's not you. פון אים, דיוויין. ניין, אז ס'דא נביאים. ס'דא א מעסעדזש מיט א מעסעדזש. די אייבערשטער שיקט אונז מענטשן צו זאגן וואס צו טון. און די מענטשן וויאזוי ווייסן זיי עס? איינער זאגט זיי עס. און ווער זאגט זיי? גאט. זייער גוט. סאו רוב אידן זאגן, מען פרעגט זיי וואס איז טייטש נבואה, ביי די וועי די סידור וואס ווערי קאנפיוזד, אין סידור שטייט שכל דברי נביאים אמת, טאטעלי נאו נאו שייכות וויט וואט די רמב"ם סעיז. רייט שטייט אפילו נישט שיש נבואה, וואס דאס דארף מען שרייבן אז נביאים זענען אמת, יא, שטייט אז די אייבערשטער רעדט, דאס איז נבואה איז אמת, שכוח, דאס איז נישט א וואס די אנדערע הוה אמינא אז כל דברי נביאים שקר, דאזענט איווען מעיק סענס. אבער אבער. אלע זאכן פון נ"ך איז אמת. אז אונזער נביאים זענען נבואה אמת. די עיקר איז נישט אז אלע זאכן פון נ"ך זענען אמת. דאס האט נישט צו טון, דעטס נאט טרו, דעטס אלרעדי א סעקאנד לעוועל. אז די מענטש איז א נביא, מ'האלט נאכנישט דארט, אמת? יא, קען זיין סאו וואס איז די עיקר אז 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 פון די זעקסטע עיקר איז רוב אידן וואלט איך אזוי געפרעגט, אינקלודינג מסתמא די ספר עיקרים, וואס פרעגט וואס דארף מען זיין אמאל צו זיין א איד, דארף מען זיין אז ס'דא א גאט און אז דער גאט רעדט מיט מענטשן, אזוי זאגן רוב מענטשן וואס מ'פרעגט זיי, אמת? און וואס זאגט די הייליגע רבי פון פון מצרים, וויאזוי זאגט ער? רבינו משה ממצרים, וויאזוי האט ער געזאגט די זעקסטע עיקר? איך גיי דיך זאגן וואס ער זאגט אויף אידיש, אקעי? ער זאגט זיינע ווערטער. איך קען נישט זאגן זיינע ווערטער ווייל ס'איז אויף אראביש און איך קען עס נישט קיין אראביש. און ער טרענסלעיט, איך קען נישט, מייט עס וועל טרענסלעיט אויף אידיש. אקעי. דער רמב"ם זאגט אזוי, די יסוד השישי, דאס איז א ספר וואס איז געשריבן פאר די משניות אידן, געדענקן יא? וואס איז נבואה? ווען ער נאך געווען א בחור, מיין איך. ס'איז געשריבן פאר די שיעור משניות. שיעור משניות זאגט מען אזוי, וואס איז נבואה? צו וויסן, וואס דארף א איד וויסן? אז דער מענטש, דער מענטש, דער מין האנושי, ס'איז דא אין די שלימות, דא אין די מין האנושי, ס'איז דא ביי מענטשן פערפעקט מענטשן. און די מענטשן אזוי פערפעקט, אז זייער זייער מענטשהייט, זייער נפש, וואס מ'רופט אן זייער נפש, איז אזוי גאנץ, אז זיי זיי באקומען די צורה פון שכל. זיי זענען פערפעקט מענטשן, און צו זיין א פערפעקט מענטש מיינט צו זיין אזוי ווי שכל, צו זיין שכל, ווייל דער מענטש, האבן מיר געלערנט אסאך מאל, א מענטש, צו זיין א מענטש מיינט נישט צו עסן, ס'מיינט צו וויסן. ממילא, די, ס'דא מענטשן וואס זיי ווייסן. און וויבאלד זיי האבן די, זיי זענען, זיי האבן די צורת השכל, און זייער שכל קאנעקט זיך מיט די שכל, וואס הייסט די שכל הפועל. שכל איז לשון קודש, קענסט עס זאגן אידיש? טראכטן. טראכטן און וויסן. טראכטן וואס מיינט וויסן. אינטעלעקט טייטש טראכטן וואס ווייסט, וויסן. טראכטן אדער וויסן. און ס'דא מענטשן וואס זעען אויס אזוי ווי טראכטן, און זייער טראכטן טראכט, וואס ווער טראכט? טראכט זיך, טראכט זיך פון דער עכט דער טראכטער אליינס, און דער טראכטער אליינס זאגט זיי, איז געבט זיי וואס די זאכן וואס זיי וויסן, און דאס הייסט נבואה, אזוי שטייט אין די רמב"ם, זהו וזו היא הנבואה, וזה ענינה. קענסט הערן אינעווענדיג אין לשון קודש? שזה המין האנושי ימצאו בו אנשים שיש להם טבעים מעולים מאוד ושלימות רבה, ויכורו נפשותיהם עד שיקבלו צורת השכל, ואחר כך ידבק אותו השכל האנושי בשכל הפועל, וישפע עליהם ממנו שפע נכבד, ואלו הם הנביאים, וזו היא הנבואה וזה ענינה. יסוד התורה שרייבט ער נישט אזוי. ער שרייבט יא אזוי אין יסוד התורה נאר אויף אביסל מער היימישע לשון. יסוד אז די אייבערשטער אויף איינעם וואס נאכדעם זאגט ער אויף וועמען גייטס ארויף דעם זאלסטו קוקן וואס שטייט נאך יסוד התורה שטייט די זעלבע זאך. ניין ווער האט אים געזאגט אז ס'איז אזוי אז ס'דארף זיין פערפעקט די מענטש דארף א איך זאג דיך וואס א איד דארף גלייבן. דער רמב"ם זאגט אז א איד דארף וויסן דאס איז וואס א איד דארף וויסן. באט ווי האט ער עס גענומען? דאס איז אמת, דאס הייסט די שכל הפועל האט אים געזאגט. דער רמב"ם אליינס איז אויך געווען א נביא. כ'פארשטיי נישט פארוואס דו זאגסט אזוי, עס שטייט בפירוש אזוי. דער רמב"ם זאגט אויך זיינע זאכן. ניין, אדער ווארדס. חז"ל פון א מדרש פון א גמרא. ווי זעסטו אז ער זאגט אז. ס'איז די אמת, כ'פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. וואס איז דער אמת? ווער האט דיך געזאגט? אז דו קאסט דא איז פאר. איינער האט מיר געזאגט. איטס ווערי דיפרענט וואט איט סעיז דער. הער אויס, ווער האט דיך געזאגט? איינער, באלד וועט מען רעדן וועגן דעם, באט דאס איז נישט אונזער שיעור. בעל דעה רחבה ונכונה עד מאוד, צדיק, כ'וויל דיר זאגן א פשוטע זאך. ווער האט דיך געזאגט אז נבואה איז טייטש אז דער אייבערשטער רעדט צו מענטשן? ווער האט דיך יעצט געזאגט? סתם א רבי. וואס? ניין, דיין רבי האט געזאגט אז שטייט, איך ליין די פסוק, וידבר השם, הער אויס, הער אויס, הער אויס, איין מינוט, דו פליז. דאס ווייס איך טאקע נישט. ענק לאז מיך אויסרעדן, לאז מיך אויסרעדן. כ'פארגעס צו ברענגען נאך א מייק צו עס מאכן זיכער אז נאר ווער ס'האט א מייק זאל רעדן. כ'האב עס יא. האסט א מייק געהאט טאקע? יא אוודאי. כ'האב שוין פארלוירן, ניין פרעג נישט, ס'גוט. איך שלא יהיה, כ'פרעג דיך א שאלה, אין די תורה שטייט וידבר השם אל משה און אזוי ווייטער, יא? זאגסטו דאס מיינט אז די אייבערשטער האט גערעדט, אמת? ווער האט דיר דאס געזאגט? די פסוק. ברעווא. פסוק האט נישט דאס געזאגט. דאס מיינסטו, פארוואס, איין מינוט, דאס מיינסטו ווייל אויב מען פארציילט דיך א זאך אז דער אייבערשטער זאגט זאכן און עס קומט אן צו משה און ער זאגט עס צו אונז, שטעלסטו זיך פאר פראם הנחת חיצונית, קאוז אוו האו יו אסום האו וואט טינגס מין, וואס מיינט אז דער אייבערשטער רעדט? ס'מיינט אז דער אייבערשטער רעדט. אפשר ווייסט ער נישט ווי אזוי, אבער דאס מיינסטו אז ס'מיינט. יעצט דער רמב"ם האט פארשטאנען אביסל בעסער וויאזוי די וועלט ארבעט ווי דיך, און ער האט געזאגט אז דאס וואס ס'מיינט איז דאס. קען זיין ס'איז קיינמאל נישט געשען, אבער דאס איז וואס ס'דארף מיינען, אויב ס'שטייט אין די תורה. איך האב געענדיגט, איך האב געזאגט דיין פוינט. איך האב דיר געענטפערט דיין דיין שאלה. וויאזוי ווייסט ער דאס מיינט נבואה? ווייל דאס איז וואס ס'מיינט. אזוי ווי דו ווייסט אז נבואה מיינט דער אייבערשטער רעדט, ווייסט ער אז ס'מיינט נישט אז דער אייבערשטער רעדט, נאר אז ס'איז דא מענטשן, ווייל פערפעקט, אז ס'איז נישט פערפעקט איז עס שקר. שטימט? שטימט? איך בין נישט פערפעקט. ער איז נישט פערפעקט, איך בין נישט פערפעקט. דער נביא. סאו קענסט לייגן, מ'רעדט דאך פון די נביא, נישט פון דיך. אקעי, איך מיין איך מיין די נביא, יא. יא. פון ווי נעמט ער אז די נביא דארף זיין פערפעקט, דאס איך פרעג. ער דארף האבן פערפעקט דעת, דאס מיינט נבואה. ס'איז נישט מיין דעת, ס'איז אנדערעמ'ס דעת. וואס דארף איך האבן פערפעקט דעת? ס'איז נישטא אזא מענטש, נאכנישט געווען געבוירן געווארן א מענטש אין די וועלט וואס האט געהאט איינעם אנדערש'ס דעת. יא, א נביא. אינקלודינג נישט גאט. דאזנט איווען מעיק סענס. אזוי ווי דו זאגסט אז רעדן מיט דער אייבערשטער, דאס מאכט נישט קיין סענס. דאס איז סתם ווערטער וואס קלעבן זיך נישט איינס מיט די צווייטע. ער האט געהאט איינעם אנדערש'ס דעת? וואט דאז דעט איווען מין? ער האט געוואוסט אז דער טיש גאט גיווס מי טינגס. ער האט געוואוסט וואס ער האט גערעדט? ער ווייסט וואס ער רעדט? אדער ווייסט פארדעם האט ער נישט געוואוסט, נאכדעם האט ער געוואוסט. דאס וואס דו זאגסט איז עס. זייער גוט, ער האט געלערנט, יא? סקיצאפרעניק, עס איז נישט קיין. ער האט סאמהאו געלערנט, אמת? כ'פארשטיי נישט וואס, מ'קען נישט האבן איינעם אנדערש'ס אפיניען, שכל, נישטא אזא זאך. א נביא האט אייבערשטער'ס דעת, האט אייבערשטער'ס אפיניען, אייבערשטער'ס נאלעדזש. ער האט, אין אנדערע ווערטער, ער האט פערפעקט נאלעדזש, פערפעקט נאלעדזש מיינט דער אייבערשטער'ס נאלעדזש. נאכדעם, איך פרעג פארדעם, פארדעם, פארדעם באקומט נבואה. יו דאנט בעליוו אין וואט יור ניין, סעיאינג, פארדעם דארף ער זיך דרייען צו דעם, כ'האב נישט געזאגט פארדעם ווייסט ער שוין אלעס, איין מינוט, ער איז א פערפעקט מענטש, ער איז מוכשר צו מקבל זיין וואס האט ער געזאגט, פאר ער באקומט עס. איך פרעג פארוואס דארף עס זיין פערפעקט פארדעם? ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז נישט דא קיין פארדעם. דעת העז טו קאם טו יו. איין זאך פאר די אייבערשטער רעדט צו ס'איז נישט דא סתם א פערפעקט מיינד. ס'איז א קאמפליקעיטעד זאך, ס'איז נישט עכט דא. ס'איז נישט עכט דא. איך ווייס אז ס'האט אויסגעקוקט אזוי. ס'איז נישט עכט דא. סאו וואס מיינט נישט עכט דא? ווייל די שאלה איז, ס'איז נישט אמת. די דעת וואס דו האסט לכתחילה, ס'איז נישטא אזא זאך צו וויסן דער אמת אליינס. און ווייל די אמת מיינט דאך אז דו ווייסט עפעס אנדערש, רייט? אקעי, איך קען דיך, איך מוז מסביר זיין, איך זאג דיר וואס איך וויל דיר פאוקעסן אויף איין נקודה, אקעי? די, און וואס טייטש נבואה? נבואה איז די טייטש אז זענען דא מענטשן וואס ווייסן דער אמת. און ווי אזוי ווייסן, ווי אזוי קען א איד, ווי אזוי קען א ליטווישער ווייסן דער אמת? בכלל וויאזוי קענען מענטשן וויסן עניטינג? ביקאוז הי העז שלימות. וועל, אין ארדער טו נאו, דאס איז א תנאי מקדים, אז איינער איז א פרעסער ווייסט ער קיינמאל נישט גארנישט, כלל גדול בתורה, ס'איז סתם א פאקט, דאס ווייסן, עס שטייט אויך אין א מדרש אבער עס איז א פאקט, איינער וואס איז א פרעסער ווייסט נישט גארנישט, עטליסט בשעת'ן פרעסן, עס איז נישטא אזא זאך, דאס איז דאך פשוט, דאס איז א תנאי, עס איז א תנאי קודם, דאס איז רעד איך נישט פון דעם, אויב אלע מענטשן זענען פרעסערס, אויב דו מיינסט אז אלע מענטשן זענען פרעסערס, אלע מענטשן, אין אנדערע ווערטער, איך וויל אייך זאגן א זאך, ווער ס'זאגט. אזוי ווי ס'זאגט אז אלע מענטשן זענען נאר נגיעה, זיי מיינען נאר זיך, ער איז א כופר אין די עיקר פון נבואה. וואס זאגט אז יעדע איינער? יא, רוב מענטשן, אוודאי רוב מענטשן זענען אזוי. דאס איז נישט קיין שאלה. די שאלה איז אויב ס'איז בעצם אזוי, אויב ס'מוז זיין אזוי. אויב דו זאגסט עפעס דא איין מענטש וואס איז נישט אזוי. נאך נאר איין מענטש וואס איז נישט אזוי. יא, פארשטייט זיך, אויב איינער אויב ער זאגט זיינע נגיעות, זאגט ער זיינע תורות, נישט קיין חכמה. Whoever it is, ס'מוז זיין היינט, איך ווייס נישט, ס'מוז זיין א מעגליכקייט, אקעי? ס'מוז זיין א מעגליכקייט, אויב קיינער נעבעך די גאנצע וועלט איז פארדריקט, קען זיין, אבער ס'מוז זיין מעגליך. רייט? און נאכדעם, דאס איז א תנאי, יא? און נבואה איז די טייטש אז איינער ווייסט דער אמת. יעצט וויאזוי ווייסט א מענטש זאכן? ער ווייסט נישט אליין, קיינער ווייסט נישט גארנישט אליינס. אזוי ווי געשעט נישט גארנישט אליינס, אויך וויסן געשעט נישט אליינס. וויסן געשעט פון דער אייבערשטער. וועל, נישט דירעקטלי פון דער אייבערשטער, דאך עפעס א שכל וואס הייסט שכל הפועל וואס אין די ענד קומט עס פון דער אייבערשטער. עקטשעלי מ'רופט דאס מלאכים, תורות, מעשות. די פוינט איז. וואס מיינט וואי דו יו העוו טו העוו די שכל הפועל טאקע? יו דזשאסט העוו די וויסן קומט נישט פון דער אייבערשטער. וואס הייסט דיין דיין אינטעלעקט? וואס מיינט דיין אינטעלעקט? וואס מיינט דאס? נאו, יו פוט אין סאדענלי, יו פוט אין סאמטינג סאדענלי. יא ווייל נישט מיינט ווייל ווייל דו מיינסט ווייל דו מיינסט דו מיינסט פאר סאם ריזען אזוי ווי אלע היינטיגע מענטשן זייט א געוויסע דור אז מענטשן ווייסן זאכן דזשאסט ביי מעדזשיק דאזענט איווען מעיק עני סענס. וואט דו יו מין דעי לערן וואט? האו דו האו דו יו לערן? ווער דאז איט קאם אין? וויאזוי קומט אריין די נאלעדזש פון ערגעץ אנדערש אריין אין דיין קאפ? פון מיליאן פלעצער. זאכן וואס דו לערנסט אין ספר. יא, סאו מעני וועיס. צדיק. צדיק. ס'קומט פון ווי? וואס קומט? סאו מעני וועיס. עקספלעין מיך ווי אזוי. עקספיריענסן זאכן. יא, און עקספיריענס איז איז נאלעדזש? יא, ס'איז א זאך וועלכע. איך פרעג דיך א שאלה. וואס מיינט עקספיריענס? איך גיי נישט, אויב דו טראכסט אריין אביסל וועסטו זעהן אז דאס איז נאנסענס וואט יור סעיאינג, איטס נאט איווען עד אפ. עקספיריענס איז פלעין פילינגס אדער איטס לייק קאל איט סענסערי איטס נאט נאלעדזש. נאלעדזש מיינט נישט אז אז יעצט טוט זיך. נאלעדזש מיינט איך פארשטיי עפעס, אמת? פארשטאנד. פארשטאנד באקומט, וויאזוי באקומט מען פארשטאנד פון עקספיריענס? דאס איז א בעיסיק קוועשאן נאובאדי נאוס די ענסער טו. דעיוויד יום ווייסט אויך נישט. ער זאגט אז האבן, וועגן דעם זאגט ער אז האבן נישט קיין אנדערסטענדינג. איך זע עס דא און איך הער זאכן פון דיר. סאו וואס זאגט מען איך הער זאכן פון איך הער זאכן פון דיך? עס מיינט אזוי אז ס'איז דא נויז וועיווס וואס גייען ארויס פון מיין מויל און אריין אין דיין אויער. דעטס אלל איט מיענס. איז וויאזוי פארשטייסטו? און מיין שכל פיקט עס אויף און ער לערנט זיך עפעס פון דעם. אה דיין שכל, יו דזשאסט עדעד די מעדזשיק ווארד, מיין שכל פיקט עס אויף און ער לערנט. וואס מיינט גיי איך עס זאגן? דיס איז קאלד מעדזשיק וואט יור סעיאינג. וויי? דאזענט האוו ען עקספלענעישאן. מעדזשיק איז א פאקט. וואס הייסט ס'איז א פאקט? איט העפענס נאו, רייט נאו איטס העפענינג. אויב ס'איז א פאקט אז דו פארשטייסט זאכן איז נאך א א רגע זאגסטו אלס. איטס העפענינג רייט נאו. איין מינוט, אסאך זאכן געשעהן רייט נאו אבער עס מאכט נישט קיין סענס, איי מוז דארפסט מסביר זיין. מאכט נישט קיין סענס אבער ס'געשעהט דאך. יור סעיאינג עקספלענעישאן דעט מאסט מאדערן פיפל ביליוו ענד איט מעיקס נאו סענס ענד אלל די פילאסאפערס. איך האב נישט מחולק אז ס'העפענט צדיק, איך זאג דיך אז דארפסט דיך מסביר זיין, אמת? ניין דארף נישט מסביר זיין, זאך נישט דארף נישט מסביר זיין. זאגט ער דו האסט קיין שכל. וואטס גאוינג אן וויט יו? יאסי יאסי איך וויל. אלע זאכן נאר זאכן וואס געשעהט דארף מען מסביר זיין, זאכן וואס געשעהן נישט דארף מען נישט מסביר זיין, אמת? נאר זאכן וואס געשעהט דארף מען מסביר זיין, אמת? וואט איז די דיפרענס אין סיאינג? סיאינג דאזענט עקספלעין עניטינג, יור סיאינג דאז נאט אנדערסטענדינג. סיאינג טו בי עיבל טו ריעד די פיקטשער און טו בי עיבל טו סי. און אלסא ווי דאנט נאו האו סיאינג ווארקס ביי די וועי. רייט, סאו וויי איז דעט אלסא נאט טייפ באט טו די עקסטענט דעט סיאינג איט איז, אוו קאורס איט איז, טו די עקסטענט דעט סיאינג סיאינג איז נאט אנדערסטענדינג, באט טו די עקסטענט דעט איט איז, לעטס געט אוט אוו די דידאקשען, סעי וואט יו דו וואנט טו סעי. ענד איטס עקספלענעישאן. דאס מיינט אז די אייבערשטער געבט. דעט וואט? ניין ניין איך זאג איך זאג. סאו יו סעי וואט יו וואנט טו סעי, ווער מסכים, נאטינג. שכל הפועל מיינט אז די אייבערשטער איז, דאס איז די נביאה וואס די אייבערשטער געבט הער אויס הער אויס, ס'איז דא א זייער מאדנע זאך וואס איז, ביי די וועי נישט נאר מענטשן ווייסן, בכלל זאכן זענען וויסעדיג, טינגס העוו א סערטען ארדער, וואט ווי קאל די, רייט? זאכן מאכן סענס, נישט נאר אונז פארשטייען זיי, זיי מאכן סענס, בכלל, פארוואס מאכן זיי סענס? פון ווי קומט די סענס דו פרעגסט וויאזוי די מיינד ארבעט, וויאזוי ס'איז דיידזשעסט די אינפארמעישאן, וואס דארף איך? אגעין, יור מעיד אפ א מעד, יור עמעיזינג, דערס א מעדזשיק טינג קאלד מיינד, ענד וואט איז דיס טינג דעט יור קאלינג מיינד? דער איז די ברעין, ברעין, אנאדער ווארד דעט נאובאדי נאוס, א ברעין איז דזשאסט א פיסעס אוו טישו, דעט דאזענט עקספלעין עניטינג, רייט? סתם אבי גערעדט. דו פרעגסט, דו פרעגסט וואס איז די ברעין, דו פרעגסט דאס וואס דיין שאלה, וואס דיין שאלה. איך פרעג וואס אנדערסטענדינג איז, און פון וואו ס'קומט. וויי מיי ברעין אנדערסטענדס סערטען טינגס. וואס מיינט דאס? וויאזוי וויאזוי קען עס זיין? שווער צו עקספלעינען באט ס'געשעט. איך האב נישט מחולק אז ס'געשעט צדיק, גראדע געשעט עס כמעט נישט. אבער לאמיר זאגן, אבער לאמיר זאגן די פאל ווען ס'געשעט. כ'מיין נישט דיר. כ'פארשטיי, כ'פארשטיי. אבער לאמיר זאגן אז ס'געשעט. אז ס'געשעט יא, אונז פארשטייען, למשל אונז פארשטייט אז אז ווען מ'גייט ארויס, דו פארשטייסט אז מ'גייט ארויס פון די הויז גייט זיך פארמאכן די טיר און מ'גייט. בעיסיק זאכן פארשטייט יעדער איינער, באט ווי קומט די אנדערסטענדינג? איטס א ווערי סיריעס קוועסטשן. ווייל ס'געשעט איינמאל און איי מעדזשין איט העפען אגעין. רייט, און דאס. ענד דערפאר אפטער איט העפענינג מעני טיימס דען איי העוו סאמטינג ביסיידס איט, דעטס נאט עקספיריענס רייט, איטס אנדערסטענדינג רייט? יו לערן, יו לערן. גייט ער צומאכן נאך מער. יו עדעד א ניו ווארד, טאוט מי, וואט דאס טאוט מי מין? עקספיריענס דאזענט, דאז דאז איט שטייט אין די עקספיריענס איז שוין דא דאס? יא. ניין, קאז דען איט וואלדנט בי, יור סעינג עקספיריענס טאוט יו, דעטס טו טינגס, האו דאז עקספיריענס טיטש? עקספיריענס איז דזשאסט טינגס העפענינג. סאו דו פרעגסט וויאזוי די ברעין ארבעט, איך ווייס נישט. וואס קומט אריין די ברעין פאר א גוט יאר? יא, פארוואס מיין פארוואס מיין ברעין זאגט מיר אז אז דאס וואס איז געשען איינמאל גייט נישט געשען נאכאמאל. פארוואס יא? וואט דאס איט מין יור ברעין זאגט? אפשר נישט. אפשר נישט. וואס מיינט זאגט? איך קען נישט רעדן ווייל איך האב אן יעדע ווארט נאכאמאל, סאו וואטעווער. עקזעקטלי, ביקאוז יו ענד מאסט מאדערן פיפל דזשאסט אסום א באנטש אוו מעדזשיק. סאו האו דו יו וואנט מי טו סעי איט? דו זאלסט פארשטיין אז דאס מאכט נישט קיין סענס, די איינציגע וועג ס'קען מאכן סענס איז אז די אייבערשטער שיקט עס. נישט די אייבערשטער, אוו קאורס, יו דאנט ניד די אייבערשטער דירעקטלי פאר דיס. אין ארדער טו געט די אייבערשטער יו ניד א לאט מאר סטעפס. סי יור נאט לערנינג. באט נידס טו בי סאם טינג וויטש איז אלרעדי שכל, יו ניד, נאלעדזש נידס טו בי עקזיסט אין די ווארלד אוטסייד אוו יו, נאט אנלי טינגס ניד טו בי עקזיסט אין די ווארלד, נאלעדזש, שכל, העז טו סעפערעטלי עקזיסט אין די ווארלד אין ארדער פאר עניוואן טו נאו עניטינג. ענד דעט איז די עקטער, ווען יו נאו, איטס נאט ריעלי יו נאואינג, איטס נאלעדזש מעיקינג איטסעלף נאון טו יו. ווייל אז נישט מאכט נישט גארנישט קיין סענס. ענד האו דאס דעט העפען? בנביאה. וואס הייסט האו דאס דעט העפען? האו דאס נאלעדזש געט נאון טו יו? וואס איז דאס פאר ענטפער? גענוצט ווערטער וואס נישט ענטפער דאך. ניין, איך האב דיר געזאגט א זאך וואס מאכט עקשעלי סענס. וואס דו האסט געזאגט מאכט נישט קיין סענס. איים סארי. ניין, הער אויס, הער אויס, הער אויס, הער אויס. וואס דו האסט געזאגט איז נישט גענוצט ווערטער, ס'איז פלעין מאכט נישט קיין סענס. יו דזשאסט סעד דעט אוט אוו נאן נאלעדזש, נאלעדזש ביקאמס. נאטינג ביקאמס אוט אוו די אקעי, סאו דו אפעסיט. זאגסט ס'איז דא נאלעדזש, יעצט וויאזוי וויאזוי נעם איך עס אריין? לאז אים אויסרעדן. איך האב נישט געזאגט, דו האסט איך האב געזאגט די זעלבע זאך ווי דו, ס'איז נישט אמת. דו האסט געזאגט זאכן וואס איז שטות, דו האסט געזאגט אז פון זאכן וואס זענען איין זאך ווערט א צווייטע זאך. רייט? דעט? ניין, איים נאט געטינג סטאק, איים טעלינג יו וואט איי וואנט טו סעי. דו זאגסט א זאך וואס דאזענט איווען עד אפ, איווען די ווארדס דעט יו סעי דאונט עד אפ, אנלעס יו אסום דעט איטס סאם מעדזשיק, אין אדער ווארדס יו אסומינג די קוועשאן, אינסטעד אוו ענסערינג די קוועשאן יו סעי איט אגעין, ענד וויט אנאדער ווארד ענד יו סעי דעטס וואט איט איז. איי דידנט דו עניטינג לייק דעט. הער אויס, איך טו נישט גארנישט אזוי. ענדיג די משפט. איך האב עס געזאגט שוין. איך האב עס שוין געזאגט. אינסטעד פון אסומען אז ס'דא זאכן וואס זענען נישט נאלעדזש, ענד דערס סאם מעדזשיק טינג קאלד מיי ברעין דעט קאנווערטס נאן נאלעדזש אינטו נאלעדזש, זאגט מען אז ס'איז שוין געווען נאלעדזש פארדעם, און דעמאלט הייבט זיך נישט אן די קשיא. דו פארשטייסט אז די קשיא הייבט זיך נישט אן? ניין. כ'פארשטיי אויך נישט. האו דו יו קאנסום איט? ווערי גוד. באט האו דו יו קאנסום איט? יו נאו איט. האו? ביי נאלעדזש. באט וויי דערס סאם פיפל דעט העוו מאר נאלעדזש דען אדער פיפל? כ'פארשטיי נישט דיין קשיא. איין מינוט. דו פארשטייסט מיין קשיא? יעדער פארשטייט. ניין, האו דאס דעט, דעטס א נייס נייס אינטערעסטינג קוועשאן באט איט דאזענט העוו עניטינג טו דו וויט וואט איי סעד. יו סעד דערס לייק א פול אוו נאלעדזש. הער אויס, לייק א קעי איך האב נישט געזאגט אז ס'איז א פול פון נאלעדזש, ניין נאלעדזש איז נאט א פול, די האול טינג אוו נאלעדזש איז דעטס נאט א פול. איך האב פשוט געזאגט אז ס'מוז זיין פאר די. סאמטינג אוו נאלעדזש ביפאר יו איווען עקזיסטעד ביפאר די האול ווארלד דער איז סאמטינג אוו נאט נאלעדזש. ביפאר די האול ווארלד, איי דאנט נאו וואטעווער. באט ביפאר אלל אוו אס דא עפעס. ביפאר דער איז סאמטינג. די טינגס נאון, די טינגס דעט יו נאו, רייט, דעי מאסט בי נאלעדזשעבל ביפאר יו נאו דעם, אדערווייז איט דאזענט איי דאנט נאו מי, ווער נאט טאלקינג אבאוט מי יעט, ווער טאלקינג אבאוט עניוואן דעט נאוס יו, די מלאך מיכאל, נישט קיין חילוק ווער, ער מוז, דיז, לאמיר רעדן די סדר השתלשלות האו איט העפענס. לאמיר פרעגן א פוינט. איי דזשאסט עקספלעינד יו וויי וואט איים טעלינג יו מעיקס סענס, איט עדס אפ, און וואט יור סעינג דאזענט איווען עד אפ. ס'דא אסאך קשיות. איי דידנט סעי עניטינג יעט. וואס דו זאגסט איז די טיערי אוו. איך זאג נישט קיין טיערי צדיק. ניין איך פרעג דיר עפעס. די טיערי אוו רעלאטיוויטי איז דא געווען, יו דזשאסט טעפד אינטו איט, וואס זאגסטו יעצט? די נאלעדזש איז דא, ס'איז געוועזן אייביג אויף די וועלט, ס'איז אייביג דא געווען, ס'איז נישט א נייע זאך וואס מ'האט אויפגעטראפן, ס'איז אייביג דא געווען. יעצט דאס פארשטיי איך, איך פארשטיי וואס דו זאגסט יעצט. דו פרעגסט א טעקניקל קשיא, איך וויל זאלסט מסכים זיין אז איך האב פארענטפערט דיין קשיא. איך האב פארענטפערט דיין קשיא, דיין נאנסענס וואס דו האסט געזאגט זאג איך שוין נישט, איך זאג זאכן וואס מאכט סענס. איטס נאט מי, מיין נאנסענס איז נישט מיין נאנסענס, ווי וואנט איי דאנט נאו האו, יור אסקינג א טעקניקל קוועשאן, האו דאז די נאלעדזש געט טו מי, באט אסומינג דעט איט דאז, דעט דען די ווארד נאלעדזש. נאו נאו, ביקאוז אלל אוו יו אר ברעינוואשד וויט מעדזשיק, ענד יו קענט איווען העיר א בעיסיק סענטענס דעט איים טעלינג יו דעט מעיקס טאטעל סענס, ענד דו פרעגסט שוין נאנסענס. איי עקטשעלי פינישד איט, יור אסקינג דיטעילס דעט האב נאטינג טו דו, איך האב ענק מסביר זיין ווען איך האב א בעיסיק. וואס האסטו פרובירט מסביר זיין? דו ווייסט וואס מיינט זיין שטיל פאר דריי סעקאנדס און אויסהערן וואס איינער האט געזאגט? זייער גוט, און דערנאך פרעגסטו וואס האסטו נאלעדזש. איך זאג א פשוטע זאך. שטימט? יור נאט טעפינג אינטו נאטינג לייק דיס. אקעי גאו אהעד, נו. ענק אלע זאגן מעדזשיק. דו האסט קיינמאל נישט געטראכט אז ס'מאכט נישט קיין סענס אז מ'ווייסט עניטינג. פארוואס? ווייל ס'דא זאכן וואס האבן עקספיריענסד אלל קיינד אוו טינגס דעט אר נאט נאלעדזש, אלל קיינד אוו טינגס דיס טינגס עקזיסט אין די ווארלד ענד סאמהאו ווי נאו דעם, וויי? ביקאוז דערס סאם מעדזשיק קאלד מיי ברעין, מיי מיינד, וואטעווער יו וואנט טו קאל איט, דעט סאמהאו נאוס טינגס דעט אר נאט נאלעדזש. דאס איז סתם מאכט נישט קיין טראפ סענס. שטימט מיין קשיא? ניין. זייער גוט. אויב ס'דא, קודם דארף עס שטימען די קשיא, ווייל נישט ס'שטימט, די קשיא שטימט, איך פארשטיי די פארט. איי העיר ווער יור קאמינג פראם, נו. און די תירוץ וואס איך זאג איז, נאט אנלי די תירוץ, עקשעלי האו עווערי נארמאל פערסאן אנטיל א פיו וויקס עגאו טאוט אבאוט נאלעדזש. תירוץ איז. אז ס'איז נישט דא עפעס א מעדזשיק מיך וואס סאמהאו מאכט נאלעדזש. ס'איז דא נאלעדזש. די נאלעדזש האט זיך געלאזט וויסן מאכן פאר מיך. האו? איך דאס יעצט פרעגסטו א דריטע לעוועל דו פארשטייסט אז איך האב פארענטפערט דיין קשיא? יעצט פרעגסטו נאך א שאלה ווי אזוי? באט דעט וואס דעט וואס די מעין טינג אוו דעטס נאט די מעין טינג דעט וואס נאט די מעין טינג יו קיפ אן קאנפיוזינג האו קוועשאנס וויט וואט קוועשאנס דעטס וואט די מאדערן סייענס טיטשעס יו טו דו אינסטעד אוו עסקינג וואט בכלל יור טאלקינג אבאוט יו דזשאסט עסק האו דאס איט ווארק האו דאס איט ווארק דאזענט ענסער מי וואט ווער טאלקינג אבאוט און איך זאג דיך אז ווען דו זאגסט איך ווייס עפעס און איך פרעג דיך וואס מיינט דאס ס'מיינט אז ס'דא זאכן אין מיין ברעין מעדזשיק דען יו דאנט, די ווארד נאלעדזש דאזענט האוו עני מינינג, יור נאט סעיאינג עניטינג. באט ווען איך זאג אז איך ווייס עפעס, וואס מיינט צו וויסן עפעס, וואס מיינט צו וויסן עפעס איז אז די וויסנשאפט פון יענע זאך, איט דאזענט מעטער, דערס מעני דיפרענט וועיס אוו סעיאינג דיס טעארי, האנדרעדס אוו וועיס, די רמב"ם העז א ווערי ספעסיפיק וועי, באט סאמהאו דעט טינג קעים. איז ביי יו. יור עסקינג מי א לאט אוו, אגעין, אלל אוו דיס פאזעלס אר גוד פאזעלס, באט נאן אוו דעם אר נאנסענס לייק די טינג יו סעד ביפאר. אלל אוו דיס פאזעלס אר גוד פאזעלס, סאמהאו די טינג דעט וואס דעיר, סאמהאו איז נאו ביי יו. איז. יור קאנעקטעד טו איט. פאזעסס. יעצט זאגסטו אלע מיני זאכן, קאנעקטעד, געקומען, וויאזוי ס'געשעהט, וויאזוי געמאכט מיסטעיקס, אלס גוטע שאלות. באט די פוינט איז דעט נאלעדזש דאזענט סטארט ביי סאם יומען ברעינס, נאלעדזש איז סאם איז א פראפערטי אוו די יוניווערס. סאו יור סעינג דעט דעטס אר יו קוד סעי נאלעדזש ביי די וועי. איך ווייס דאס, איי מין האסט נישט מחדש געווען. יור עמעיזינג, דריי מינוט צוריק האט נישט געמאכט א טראפ סענס פאר געזאגט, יעצט ווייסטו עס שוין. נאו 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 ביקאוז אווער מעין אישו איז די סעקאנד פארט, איז די האו. דעטס נאט טרו, יו טאלד מי ביפאר. דעט איז אווער אישו. דעטס נאט טרו. ווי נאו, דו האסט אונז שוין אויסגעלערנט דאס דריי יאר צוריק. דעטס פלעין נאט טרו. איט איז, יו טאוט איט אס. אקעי אקעי איך. באט די האו, דעטס די פראבלעם, האו דאז הי נאו דעט הי לעפט די דאר דעט די דאר איז גאנא קלאוז ביהיינד הים, האו? איי דאנט אנדערסטענד יור. יו דידנט פיניש די לאסט פארט. דו האסט א מנהג אז אלעמאל צו פרעטענדן אז אז דו שרייסט אז דו זאגסט עפעס? ניין, איך דארף גארנישט זאגן. נאכאמאל, איין מינוט צוריק האט קיינער אויף די טיש נישט פארשטאנען א ווארט וואס איך האב געזאגט, האסט געזאגט אז האב איך נישט געענדיגט. איך פארשטיי ווייטער נישט, איך פארשטיי ווייטער נישט. בעיסיק, נאו יו פארשטיי ווייטער נישט. דו פארשטייסט יא, אגעין, דאס הייסט פארשטיין. יעצט האסטו א טעקסטועל קשיא, ווי אזוי קומט עס פון דיר? איך קען דיך זאגן, דו קענסט אליינס טראכטן פיר תירוצים אויף די קשיא. באט איטס א ווערי דיפרענט, נאו יור ווארלד איז ווערי דיפרענט פראם די וואן דעט יו העד פייוו מינוטס אגאו, וועיר, איים נאט סעינג דעט, וועיר די אנלי טינג יו העוו טו עסק איז האו. האו איז א ווערי סמאל קוועשאן. אין רילעישאן טו די אדער קוועשאן. ס'איז א שיינע שאלה, פארוואס ס'דא מענטשן וואס ווייסן יא, כ'האב, ביי די וועי, אוו קאורס, אבוויעסלי, איי דידנט סעי סאם נאנסענס דעט דערס מעדזשיק נאלעדזש דעט פלייס אראונד ענד גיווס איט גאוס אראונד די פיפל, אבוויעסלי דעטס נאט האו די ווארלד ווארקס, דארף איך נישט אנקומען צו דיין קשיא דאס צו וויסן, רייט? ענד אבוויעסלי מענטשן זענען פול מיט מיסטעיקס, פאר דעם האט מען געזאגט מ'דארף זיין א פערפעקט מענטש, דעטס סאם פארט אוו די תירוץ, ענד סאו אן, באט די. דעט וואזנט עני עווער וואט איי סעד, ענד איטס נאט לייק דערס א סווימינג פול אוו נאלעדזש דעט שיסס נאלעדזש. די ריזען איים עסקינג האו איז ביקאוז יו גאנא געט טו וואט הי סעד ביפאר איז ביקאוז אוו עקספיריענס. דעטס די האו. דעטס נאט טרו. עקספיריענס איז עקטשעלי טאטעלי יוסלעס. דו האלטסט נישט אז די ערשטע מאל וואס ענד דעטס וויי די אלימפיק סווימערס האט זיך צוגעמאכט און האט אויסגעלערנט דאס און נישט. נאו, דעט דאזענט איווען מעיק סענס, קאוז דעטס נאט נאלעדזש ענד יו קענט מעיק נאן נאלעדזש. דיס איז האו איט העפענס? נאו אוו קאורס נאט. שור. נאו אוו קאורס נאט. דאזענט איווען מעיק סענס, קאוז דעט. איך קען אריינלייגן מיין פינגער אין פייער פאר עס פארברענט. איך האב געהערט דיין מעשה, דיין מעשה מאכט נישט קיין סענס. מציאות. איך האב נישט בכלל, עגעין, די פאקט אז סאמטינג איז א מציאות דאזענט מעיק איט מעיק סענס. ווי ווילסטו רעדן פון די האו אדער ווילסט נישט רעדן פון די האו בכלל? ניין, איך וויל ענק זאלן פארשטיין אז האו איז א נארישע שאלה. ס'איז א גרויסע טריק פון אלע מענטשן צו זאגן זאכן. נאו, נאו, ס'איז נאריש לגבי די שאלה. יא יא, אוו קאורס. איטס מאטש לעס אימפארטענט. אקעי מסכים. נאו יור נאט מסכים. איי העפן טו סעי איטס די מאסט אימפארטענט. עקזעקטלי. ווייל דו האלטסט אז ס'נישטא אזא זאך צו פארשטיין וואס, ממילא קען מען נאר פארשטיין ווי אזוי. אבער איך פארשטיי יא וואס. ווייל ענד יו פיפל דאנט איווען געט וואט א מעידזשער אויפטו דיס איז, איף יו וואלד האוו אנטיל פייוו סעקאנדס אגאו, ווען, ענד ביי די וועי נישט אנטיל אין פייוו יערס לעיטער, אין פייוו יערס ווען יו גאנא ריעלייז וואט איים סעיאינג, באט אנטיל דען ווען יו טאוט דעט נאלעדזש איז סאם מעדזשיק טינג, דערס לייק סאמטינג קאלד א ברעין דעט מעדזשיקלי מעיקס נאלעדזש יש מאין, יו דידנט אנדערסטענד עט אלל וואט נאלעדזש מיענס. ס'האט נישט געמאכט קיין טראפ סענס, ענד בעיסיקלי איף יו עקטשעלי טינק אבאוט דיס סיריעסלי יו ענד אפ וויט די מסקנא דעט נאלעדזש דאז נאט עקזיסט. אזוי ווי אלע חכמי הדורות וואס האבן געטראכט וועגן דעם האבן אין דיפרענט וועיס ענדעד אפ וויט דעט מסקנא. איט עקטשעלי דאזענט עד אפ. איך זאג נישט ווער, יעדער איינער וואס האט געטראכט האט אנגעקומען צו די מסקנא. אסאך פאר קאנט, אסאך נאך קאנט. אוו קאורס נאט. דאזענט איווען מעיק סענס. נאלעדזש דזשאסט מיענס אזוי ווי דו זאגסט, איך בין צוגעוואוינט. אקעי, סאו ס'איז דא נאר הרגלים, נישטא קיין נאלעדזש. זייער גוט. געווענליך. אבער איז דא טיפערע זאכן ווי א טיר מאכט זיך צו. סאו דאס איז שוין זייער שווער צו פארשטיין. ביגער הרגלים, ווערי גוד, ס'דא אסאך פעטערנס, ס'דא אסאך אסאך און אונז זענען צוגעוואוינט. גארנישט איינער מער צוגעוואוינט זאכן צו פארשטיין וואס כ'האב קיינמאל נישט בייגעוואוינט צוגעוואוינט וואס אונז פארשטיי מיר, וואס דארטן איז טאקע שווער צו. ווייסט וויאזוי? אזוי ווי טשעט דזשי פי טי פארשטייט זאכן. לאמיר פרעגן ער געבט אסאך מאל ווארט ווערטער. האו דאז א פערסאן ביקאם א נביא? האו דאז א פערסאן ביקאם א נביא? רוב מאל ביי נישט אריינרעדן ווען די רבי רעדט. רוב מאל, סתם א רשע. רוב מאל. טאטעלי פיין. ווי יוזד טו איט. איך בין דער רשע, פרעג דיך אריין. ניין ניין ניין, אקעי לאו איט לאו איט. ווי האוו טו געט טו נביאות. דאס איז בעיסיק זאכן וואס איך זאג נאר אז ווייל די עולם איז גוט צומישט. אקעי. ביי די וועי יו קען עקספלעין, יו סי וואט יור סעינג איז נאט טרו, יו קען עקספלעין מאסט עווריטינג ביי קלעימינג דעט נאלעדזש דאזענט עקזיסט, ביקאוז וואס מיינט נאלעדזש עקזיסט? וואס מיינט די זאכן וואס זענען נישט אזוי פשוט ווי א טיר? זייער גוט. אז דו ווייסט אז וואן פלאס וואן איז דאס, וויאזוי לערנען מענטשן אז וואן פלאס וואן? זיי גייען צו מעט קלעס, און מען חזר'ט זיך אסאך מאל איין אז וואן פלאס וואן איז צוויי און אזוי ווייטער, ממילא ווערט ער צוגעוואוינט אזוי. אלעס איז פלעין הרגלים. און דיס איז נאט, דיס איז נאט א דזשאוק טעארי, דיס איז עקטשעלי סיריעס פילאסעפערס דעט קלעים דיס. ענד איט עקטשעלי מעיקס טאטעל סענס. כ'מיין, איט דאזענט מעיק סענס קאוז איט דאזענט עקספלעין נאלעדזש. איט דזשאסט דינייס דעט נאלעדזש. איט דינייס דעט נאלעדזש עקזיסטס. איך קען כמה וכמה. סברות פון זאכן. קינדערלעך. וואס איז שייך איך האב בייגעוואוינט עפעס. ס'איז א זאך וואס איך פארשטיי. פון ווי פארשטייסטו עס? יו סי? יו יו אלוועיס פיפל בינג ווישי וואשי. יו האוו טו דיסייד. איף יו דאנט בעליוו אין נאלעדזש דען יו שודנט בעליוו אין דאוז סברות אידער. איף יו דו בעליוו דען יו האוו טו האוו א דיפרענט טעארי אוו נאלעדזש דען דאוז דען וואט יו סעד ביפאר. אז איך האלט עפעס יא א ס'איז סברא דא פון א זאך יא. ס'איז דא א שווערע רמב"ם יעצט פארשטייסטו עס. וואט דאס דעט מין? דעט נאו יו טעפד אינטו דעט? האסט געלערנט א שווערע רמב"ם און יו דידנט אנדערסטענד איט, און סאדענלי, נישט דיך נישט ער, הו קעירס אבאוט פיפל נאו, און סאדענלי, יו סאדענלי אנדערסטענד איט, וואט העפענד נאו, יו טעפד אינטו דעט. ביי די וועי רוב דו האסט נאך קיינמאל נישט פארשטאנען קיין רמב"ם. סאו דערס נאו, איים טאלקינג אבאוט סאמטינג דעט נאו, וואט איים סעינג איז, נישט דיך. א שווערע רמב"ם איז איז לייק א פאזעל. נאו, איטס ווערי בעד עקזעמפל, ביקאוז איטס נאט סאמטינג דעט נאלעדזש איז איווען רעלעווענט טו. ס'איז געווען א פאזל, כ'האב נישט פארשטאנען, יעצט פארשטיי איך, האב סאלווד די פאזל, דעטס נאט נאלעדזש. וואט דו יו נאו נאו? איך ווייס עפעס יו נאו וואט, דאנט סעי רמב"ם, איי לערנט פיזיקס, איי לערנט דזשענעראל רעלעטיוויטי ענד איי דיד נאו איידיע וואט הי'ז טאלקינג אבאוט, ענד דען, ענד דען איי אפענד אפ. נאו נאו נאו, יו רימעמבער ווי העד דיס, ווי העד דיס לאנג קאנווערסעישאן אבאוט נאוינג בעיסיק טינגס, ווי טאלקד אבאוט, יו נעווער לערנט דזשענעראל רעלעטיוויטי רייט? זייער גוט, אדער האסט נישט פארשטאנען. סאו סאו ווי טאלקינג אבאוט סאמטינג דעט יו דאנט איווען, זייער גוט, סאו יו דאנט האוו, סאו סאו וויי אר ווי טאלקינג אבאוט אימעדזשינערי טינגס דעט ווי דאנט נאו וואט ווער טאלקינג אבאוט, איטס נאט גאנא העלפ אס. איך מיין גמרא. גמרא איז הי נישט דאזענט לייק דעט, הי דאזענט לייק די רמב"ם, הי דאזענט לייק דעט. יענע משל וואס האסט געגעבן פאר נאלעדזש איז געווען יו גיוו א משל, יו נאו וואט, יצחק יו גיוו א משל. די משל האסט געגעבן איז דעט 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 מאר קענאט בי. יא, דעט מאר איז מאר דען לעס. קארעקט. פאר עקזעמפל, יא. אקעי באט דיס איז זאך נאו באט איי וואנט טו גיוו יו ען עקזעמפל דעט יו דידנט אנדערסטענד באט נאו יו אנדערסטענד. קען נישט זעהן קען נישט פילן. צדיק, ס'קען נישט אנקומען צו זיך בייוואוינען, באט וואס איז עס? איז נישט קיין בייוואוינעניש, רייט? איטס נאט אן עקספיריענס, איטס א נאלעדזש, רייט? ענד דעט נאלעדזש קענאט קאם פראם סיאינג א לאט אוו האולס ענד פארטס, איטס ביגער, איטס ווערי בעיסיק. ענד דען פיינעלי יו העוו הברקה. קינדערלעך, דאס איז בעיסיק זאכן, די פוינט איז אזוי, יעצט, איך וויל צוריק גיין צו צו וואס אונז זאגן, אקעי? איטס טען טערטי, איי האוו טו פיניש. די פוינט איז לייק דיס, די רמב"ם זאגט אז צו גלייבן וואס אז ס'איז דא נביאה מיינט צו זאגן צו גלייבן אז ס'זענען דא מענטשן וואס האבן פערפעקט נאלעדזש, און פערפעקט נאלעדזש מיינט אז. פליז דאנט יוז לענגוויטש פראם סינקס. פערפעקט נאלעדזש מיינט אז די וויסנשאפט וואס איז דא אין די וועלט, דער וואס ווייסט אין אלעס, ער איז פרעזענט עס קומט צו זיי. דאס איז וואס ער מיינט. אין אנדערע ווערטער אז דער אייבערשטער איז, ס'קומט פון דער אייבערשטער, ווייל אלעס קומט פון דער אייבערשטער. דער אייבערשטער איז שכל הפועל. פארוואס ביסטו נישט זיכער אז שכל הפועל איז דער אייבערשטער אליינס? ווייל עס איז נישט. ווייל עס איז נישט. פארוואס? א צווייטע מאל מסביר זיין. וויאזוי פיק איך וועלכע נאלעדזש און וועלכע נאלעדזש נישט צו אריינבאקומען? וויאזוי ארבעט דאס? איז כדאי צו פארשטיין. אלעס אנדערש קומט פון דער אייבערשטער, אלעס וואס עקזיסט, אלע זאכן וואס עקזיסטן נישט קומען נישט פון דער אייבערשטער. אבער אלע זאכן וואס עקזיסטן, למשל טעותים קומען נישט פון דער אייבערשטער ווייל זיי עקזיסטן נישט. האסט אמאל געזען א טעות? טעות איז סאמטינג דעט יור קאנווינסד אבאוט, דאזענט האוו טו עקזיסט. א זאך וואס איך ווייס נישט. טעותים קומען נישט פון די אייבערשטער, נביאי שקר איז זאכן וואס זענען טעותים וואס דארפן קומען נישט פון ערגעץ נישט. אבער אלע זאכן וואס זענען אמת קומען פון דער אייבערשטער. דו האסט אמאל געזאגט אנדערש, באט לעטס נאט גאו דער. ווער ווער ברענגט די שכל הפועל צו מיר? אקעי, סאו איך פארשטיי די חלק, אקעי? סאו לאמיר פרעגן יעצט א קוועשן אויף דאס. וויאזוי פיקט די נביא אויס וועלכע נאלעדזש צו באקומען יעצט? וויאזוי וויאזוי ארבעט די טשוזן וועלכע נאלעדזש איז? וואנס. ס'נישט דא אסאך נאלעדזשעס, ס'נאר דא איינע פון זיי. אנוכי השם. אלע אנדערע זאכן קומען ארויס פון דעם. אבער אויף אסאך סאבדזשעקטס איז דא אסאך אמת. זייער גוט. אסאך, ס'נאר דא איין אמת. אויף יעדע סאבדזשעקט איז דא איין אמת דערפון. יא, און אסאך מיסטעיקס. סאו די נביא זאגט מיך די סאבדזשעקט, דאס איז די אמת, דאס איז די אמת, יא? סאו. לעטס סעי הי דאז דעט, איי דאנט נאו, באט לעטס סעי. באט נבואה קען זיין אויף אסאך זאכן. לעטס סעי, איי דאנט נאו, הו סעד? נאו? כ'ווייס נישט. די זיין פראבלעם איז אז ער האט זיך איינגערעדט נביאות וואס זאגן וואס גייט זיין. נאו, ווער נאט טאלקינג אבאוט ער רעדט נישט פון דעם אין נבואה. כ'האב נישט געזאגט איך רעד נישט פון דעם, כ'האב געזאגט איך רעד יא פון דעם. דאס איז נישט נאלעדזש. איך זאג אזוי אז צו גלייבן, קוק די הייליגע רבי. צו זאגן אז מ'גייט שטארבן א יאר ארום, דאס איז נישט קיין נאלעדזש. אלעס וואס איך וויל אויפטון צו די קינדלעך היינט איז, אז נבואה איז א המשך פון הלכות יסודי התורה, פארוואס? ווייל הלכות יסודי התורה איז וויאזוי די אייבערשטער זעהט אויס, און וויאזוי די גאנצע וועלט זעהט אויס וואס קומט פון דער אייבערשטער, דאס הייסט מצוות אהבת ויראה צו וויסן דאס, שטימט? און ווער ווייסט דאס? ער הייסט א נביא. און ווער ס'ווייסט דאס בשלימות, ער הייסט משה רבינו. און ווער ס'זאגט אונז בשלימות וויאזוי זיך צו פירן לויט דאס, דאס הייסט תורת משה. און דאס איז די אמת, מיינען טוישט זיך נישט, מיינען תורת משה טוישט זיך נישט. נאן אוו דיס טינגס אר סטאריס דעט העפענד, אלל דיס טינגס אר טרוטס. קומט דער רמב"ם און הי סעיז דער איז אנלי כדי לעקור את עבודה זרה מלבם. יענץ איז נישט הלכות יסודי התורה צדיק. באט איטס די סעים רמב"ם דעטס סעיאינג איט. דאס איז אמת, אמת לאמיתו, אויב ס'איז דא מענטשן וואס טאמער די עבודה זרה דאזענט איין מינוט דו פרעגסט שוין קשיות, וויי קען יו, איך וויל ענק אויסלערנען א זאך, צו פארשטיין מיינט נישט פרעגן קשיות, דיס איז א ווערי בעיסיק טול דעט פיפל לערן טו וואטש גמרא העוו, יו טינק דעט אנדערסטענדינג טינגס מינס עסקינג א לאט אוו קשיות, אנדערסטענדינג טינגס מינס עקטשעלי אנדערסטענדינג די טינג, איט דאזענט מין העווינג א לאט אוו קשיות ענד תירוצים אבאוט איט, די מאר קשיות די מאר תירוצים די לעס מינס יו אנדערסטענד, ענד רייט אוועי וואס האסטו טון מיט דאס, איך ווייס נישט, קודם לאמיר טראכטן, לאמיר פאר אפאר סעקאנדס טראכטן וואס מען רעדט יעצט. וואס אונז רעדן איז א פשוטע זאך, נאו איים סיריעס, דיס דיס לערנינג גמרא וועי אוו טאלקינג נעווער לעטס יו אנדערסטענד עניטינג עקטשעלי, ענד דעטס וואי דער וואס לערנט אזוי וויי איז נישט קיין נביא אמת, ווייל די ביקאוז נאו ביקאוז איף יו טינק, איל טעל יו וואי, איי ענסער די כח הדמיון דאזענט ווארק. נאו. נאו איידיע האו יו גאט די כח הדמיון. וואי וואט איים סעיאינג איז, יו טינק אבאוט וואן טינג, די טרוט, אין אדער ווארדס, אזוי איז דער רמב"ם, וואס מיינט א נביא, וואס מיינט גלייבן אז ס'דא נביאות, ס'מיינט אז ס'דא מענטשן, עס איז דא א מענטש, עס איז מעגליך צו זיין א מענטש עטליעסט, וואס ער זאל פארשטיין די גאנצע וועלט, די גאנצע פרדס, אזוי ווי ס'שטייט אין די ערשטע פיר פרקים, דעמאלטס גייט ער זיין א נביא, דאס מיינט א נביא. דו פארשטייסט? ענד די סטארי דעט ווי דעט הי בעליווס איז דעט משה רבינו איז געווען יענער מענטש, און ער איז געווען יענער נביא, יעצט ווער ס'טוט דאס, דער וואז אנלי וואן פערסאן דעט עקטשעלי דיד איט, דו פרעגסט קשיות, סאו וויאזוי קומט מען אן צו זאכן וואס זענען נאר אזוי, וועל דעטס האו. משה וואט משה רבינו דיד, ער האט נישט געטון גארנישט אנדערש, ער האט א גאנצע א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט געטראכט פון די שכל הפועל און די אנדערע זאכן וואס זענען ארום דעם. דעט איז וואט הי, אה, וואט דאס דעט מין עקזעקטלי, עקזעקטלי, ווייל דו ווייסט וואס דאס מיינט פרעגסטו נאך קשיות פון די גמרא. דאס איז וואס ס'מיינט. איך ווייס, ס'מיינט פאר גאדס סעיק די, איך מיין דו ווייסט אויך נישט. וואס הייסט איך ווייס נישט? ס'מיינט עקזעקטלי וואס איך זאג. איך האב געזאגט ס'ווערט ער האט געטראכט א גאנצע צייט פון יו יא, איך ווייס וואס ס'מיינט. יו פיפל טינק דעט דעט מעקינג סענס. הער אויס, הער אויס, איך פארשטיי נישט וואס פעלט דא. דאס האט ער געטון, וואס פארשטייסטו נישט? וואס? דאס וואס איך האב געזאגט, איך האב דיר געפרעגט 10,000 מאל וואס הייסט טראכטן פון גאט? פאר פינף יאר האסטו נישט געענטפערט. איך ווייס נישט וואס ענק ווילן פון מיין לעבן האבן. איך קען נישט טראכטן פון גאט מער ווי דריי סעקונדס. אגעין, יו פיפל ווער ברעינוואשד דעט טינקינג מינס, און וואס איז מיט דאס און וואס איז מיט יענץ, דעטס נאט טינקינג, דעטס די אפאזיט אוו טינקינג. די האול אפאזיט אוו טינקינג. איף יו גאו טו וואן קלעס לייק פאר פייוו סעקאנדס אין יור לייף. סעים טינג. נאלעדזש איז די אקטיוויטי אוו טינקינג. טינקינג איז די אקטיוויטי אוו נאלעדזש. עווריטינג עלס איז דיסקאשינג און האקינג אין קאפ אריין און אלל קיינד אוו טינגס לייק דעט. ענד דיס איז וויי יו טינק דעט יו קענט טינק אבאוט גאד אר אבאוט עניטינג טרו. יו נעווער טאט אוו א טרוט אין יור לייף ביקאוז עווריטינג איז לייק אפשר נישט און אפשר דאס און דאס איז זייער גוט אויב מ'ווייסט נאכנישט אויב ס'איז אמת וועט מען דאס טון. אבער נאכדעם וואס מ'ווייסט אז ס'איז אמת גייט מען דאס דאס וויסן דעטס אלל און דאס טראכטן. קען נישט טראכטן מער ווי איין סעקונד פון דעם. טריי, טראכט כ'האב געטרייט. ניין דו האסט נישט געטרייט. אקעי. איך האב געטרייט. צדיק, דו האסט נישט געטרייט, דו האסט נישט פארשטאנען בכלל וואס דו רעדסט, ווייל דו מיינסט נאך אלץ אז פארשטיין, צדיק, דו מיינסט נאך אלץ, ביקאוז איי דאנט, דער איז נאו ענסער טו דיס קוועשאן, די ענסער איז דעט עקזעקטלי וואט איי סעד, און ווען דו זאגסט אז ס'מאכט נישט קיין סענס, איז סתם, איך ווייס נישט אפילו וואס דו רעדסט, און דו ווייסט נישט וואס דו רעדסט, ווייל דו מיינסט אז טראכטן, איי ענסערד יו טרי טיימס אלרעדי, דו יו טינק דעט טינקינג מיענס העווינג א לאט אוו, העווינג א לאט אוו ווארדס, טינקינג האס נאטינג טו דו וויט העווינג א לאט אוו ווארדס, איט מיענס אנדערסטענדינג. דעטס וואט איט מיענס. ענד יו אנדערסטענד וואט וואט דאס איט מין גאד פאר א גוט יאר. איך ווייס דו ווייסט נישט זייער גוט, האסט נישט געוואוסט וואס צו טראכטן. אבער אויב דו פארשטייסט יא, מסתם ווייסטו נישט, האו שוד יו נאו, יו נעווער לערנט אין חדר האט נישט אויסגעלערנט אין ישיבה האט נישט אויסגעלערנט סאו וואס האסטו טענות? היז עסקינג יו, יו שוד עקספלעין איט אייוו בין עקספלעינינג דיס פאר יערס. באט יעדע איינע פון די זאכן, יעדע איינע פון די זאכן וואס איך האב אויסגעלערנט, קען מען טראכטן וועגן דעם פאר אייביג. אלל די טרו טינגס, נאט אלל די נארישקייטן דעט איי סעי ווען איי ארגיו וויט פיפל. אלל די טרו טינגס קען מען טראכטן וועגן זיי אויף אייביג. ענד איף יו טינק אבאוט איט, יו וואטש ענד יו עסק קוועשאנס. סאו וויאזוי קומט מען פון דעם אן צו הלכות לידה? די תירוץ איז, האסט נאכנישט געטראכט פון דעם פאר איין סעקונד, דו פרעגסט נאך קשיות וויאזוי מ'קומט אן צו הלכות לידה. טראכט פאר דעם, ער פרעגט דאס. ער פרעגט, דו פרעגסט א אנדערע קשיא. טראכט פאר דעם, הער אויס, הער אויס, הער אויס, הער אויס, טראכט פון דעם, קענסט זיך נישט אויסהערן, דו כאפסט פון, ביי די וועי, אלל אוו מיי שיעורים אר לייק דיס, די פירסט ווארד דעט איי סעד, איז ענאף פאר יו טו אנדערסטענד די האול שיעור, באט יו עסק אלל קיינד אוו קשיות וויטש יו קען ענסער יורסעלף איף יו וואלד האוו טאט אבאוט וואט איים סעיאינג, באט יור נאט טינקינג אבאוט וואט איים סעיאינג, אינסטעד יור טאלקינג, סאו, אדער אין דיין קאפ טראכסטו, וואס איז און וואס איז, איך קעיר וואס איז א חילוק, אויב וועסט טראכטן וועסטו אליינס קענען ענטפערן די זעלבע קשיא, און משה רבינו וואס ער האט געטון איז געווען, געטראכט וועגן די איין זאך, וואס נישט וועגן איין זאך, באט געטראכט וועגן דאס. און געוויסט דאס, און וועסט טראכטן וועגן דעם א גאנצע צייט, איף יו דו איט פאר פייוו סעקאנדס מעיבי יו וויל נאו וואן טינג, איף יו דו איט פאר פייוו יערס יו וויל נאו טו טינגס, איף יו וויל נאו איט פאר יור האול לייף פאר עיטי יערס יו וויל נאו די האול תורה. און דאס האט משה רבינו געטון. סאו וויי קענט סאמבאדי ריפיט איט? יו דעפענטלי קוד ריפיט איט, און יור נעים, איף יו ריפיט איט יור נעים איז מאזעס מיימאנעדיס. משנה תורה, ריפיט די תורה. טון די זעלבע זאכן האט ער טאקע געטון, פארשטאנען די גאנצע תורה ברוך השם. וואן אוו היז עיקרים איז דעט איט קענט בי דער קענט בי סאמבאדי עלס לייק הים, אדערווייז יו קען רירייט די תורה. נאו, היז עיקר איז דעט איף יו גאנא רירייט, איף יו גאנא בי די לייק הים, יו גאנא בי די, יו גאנא ענד אפ וויט די סעים תורה. דעטס די עיקר. עס אנקומט צו זעלבע. נישט קיין לומדות, כ'האב שוין געזאגט אזויפיל מאל דאס, זעהסט? פשוט, די רמב"ם זאגט בפירוש, ס'איז א לומדות, איי סעד איט, איט סעיז בפירוש אין מורה נבוכים. אוו קאורס, קאוז דער'ס אנלי וואן טרוט. און אוו קאורס יו וויל ענד אפ וויט דיפרענט הלכה למעשה פרעקטיקל טינגס, באט דעטס אלסא אלרעדי משה רבינו'ס הלכה. די הלכה מיינט נישט מ'דארף פאלגן ווי א קאפ ווי א נאר וואס עס שטייט אין די גמרא, אדער וואס שטייט אין רמב"ם. נעווער מענט דעט, רייט? דעטס דזשאסט, דעטס נאט וואט איט עווער מענט. איט אלוועיס מינס יו שוד אנדערסטענד די פרינציפל ענד אפליי איט. לייק עווערי רב, דעטס וויי ווי האוו רבנים, דעטס וויי ווי דאנט האוו מאשינס. וויטש פרינציפל? יו לערן עס, עס לערנען עס פארשטיין. די וואט? די לערנינג פארט? אר די עקשועל נאלעדזש אוו גאד? כ'פארשטיי נישט, וואס לערנט מען אז נישט דאס? כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. רעדסט וועגן לערנען הלכות? אר יו טאלקינג אבאוט. הלכות וואס איז געבויט אויף נאלעדזש אוו גאד, ווען דו פארשטייסט די הלכה, פארשטייסט די גאנצע זאך, וועסטו וויסן וואס צו טון, אזוי ווי משה רבינו האט געוויסט, ענד איט קען בי די סעים, אוו קאורס איטס נאט גאנא בי פראקטיקלי די סעים, ענד אס, אווער הלכה איז אלסא נאט פראקטיקלי די סעים, אין די סענס אוו נאט מ'דארף נישט גיין די זעלבע קאלער ציצית ווי משה רבינו, אפשר ציצית יא, אבער נישט די זעלבע קאלער רעקל, איז דאך פשוט, דאס טוט מען שוין, דאס איז נישט קיין קשיא, באט די פאקט דעט איט קאמס אוט אוו דעט סעים טאט איז טרו, איטס סטיל טרו. איף יו לערן דיס וואט יו שוד דו איף יו לערן יור תורה מינס נאוינג דיס. רבי יצחק, מ'דארף דאך צוזאמברענגען אז במילא איז דאס יסוד התורה. עקזעקטלי, וועגן דעם נבואה, הלכות נבואה, און וואס מיינט נבואת משה, און וואס מיינט די תורה וואס איז אויף אייביג, איז די זעלבע זאך ווי שיש אלהים, און ס'דא צען מלאכים, און און ס'איז דא יא צען מלאכים נאר איז דא, און זיי און זיי ברענגען צו צען גלגלים, און זיי ברענגען צו די מענטש, און אין דעם מענטש איז געמאכט פון די ד' יסודות, אבער ער האט אויך א שכל וואס קען זיך קאנעקטן. וואס קען באקומען דעת פון די צענטע מלאך, און יענער מלאך באקומט זיין דעת פון די ניינטע מלאך, און אזוי ווייטער ביז דער אייבערשטער, און דאס הייסט נבואה, און פאר דעם הלכות יסודי התורה איז די צוויי מאל די זעלבע זאך בעיסיקלי. די וואס מיר רופן צוויי גרופס פון עיקרים איז נישט איין אזוי ווי מען מיינט, מען מיינט בשטחיות חס ושלום אז ס'איז דא א זאך ס'איז דא א גאט, און נאכדעם איז דא א מעשה אז איינמאל די אייבערשטער גערעדט מיט אברהם אבינו מיט משה רבינו חס ושלום, ס'איז דא א גאט און דער גאט ער רעדט אלעמאל כביכול, חס ושלום ער רעדט נישט, אבער ס'איז אלעמאל דא די שפע וואס אונז רופן רעדן. עס גייט צו די מלאכים און צו הואעווער איז דארט צו עס הערן, און דאס איז וואס משה רבינו איז, און עס איז אלעמאל דא, פארדעם די תורה טוישט זיך נישט, דאס איז די פשט פון הלכות יסודי התורה. אבער טאמער ס'איז נישטא קיינער וואס טראכט דערפון, ווער באקומט עס? קיינער נישט. סטאפ סטאפ. איך קען בעטן בשם. איטס נאט א פיס אוו. רבי יצחק, איך קען בעטן בשם. כ'האב געהערט זייער גרויסע זאכן. בשם די ציבור צו מ'קען נעקסטע וואך עס אפילו מער נאכאמאל מער מסביר זיין. ניין! ניין! כ'האב געהערט גרויסע זאכן. מסביר אביסל.